Le tamalii Samoa ia Tupai o le Vaililigi mau mo Nanu, na te fausia falesa mo tapuaiga i le Atua, hall tetele mo sailiga seleni, ae tua foi ai ekalesia ma afioaga pe a oo mai taimi o faigata po o aso fiafia foi. Fausia o sou maota ma laoa, toe faateleina o lou maota o lo o i ai nei mo nisi suiga o le silasila. Na te fausiaina foi fale faaopoopo po o granny flat pe afai o i ai se laolao o lou fanua. Tele lana fesoasoani na te siakiina ai se maota fou o lo o fuafuaina e te faatauina, po o lelei atoatoa lea fale mo oe. Aua ne i faaseseina oe i le iila mai o le vali, ae o lo o tele mea e tatau ona faaleleia o lea fale. Tamalii Samoa, te faa-Samoa atu lava i ai faa-Samoa mai. Talanoa i lau lava gagana Samoa. E i ai foi le auaunaga a le faletua ia Marina mo le tusiina o le ata o le malumalu, tapuai ia po o hall ia a o lou maota foi ma laoa. Te lē tautigaina e toe saili se tusi ata. Maua uma le auaunaga a Tupai o le Vaililigi Mau Moananu ma le faletua ia Marina. I le taugata ai o le soifuaga o lo o ua i ai nei Samoa, fesoasoani Tupai o le Vaililigi Mau Moananu e tusi le oko o lou fale i Samoa. Pule oe pe faatau i nei pe faatau i Samoa ona totoga. Na ona alu ane lava o le kamuta Samoa faapipii loa auā ua taatitia totoga uma o le galuega. Leai se ulu tiga ua faaaoga e Samoa le seleni o le galuega mo faalavelave. Ioe, po o fea lava e te alaala ai i Ausetalia po o Niu Sila foi, valaau Tupai o le Vaililigi Mau Moananu, telefoni 04 04 118 402, 04 04 118 402 mo nisi. Ia, se i toe tau faaomiomi lelei mai ia le mea po o le a le ataatanoa te sa. Tanoa, lea ua maua atu. Tai lava ataatanoa te sa. Ia. Lea ua ou faia le mea faalepa. Le oo o le telefoni ma ou tilotilo atu ia oulua. O koe ngā mea ia, a le lelei loa le masini. Ia, e le mafai lava ona sese le masini na fai e le Atua o le tago o ita lima uu mau. O le mea sili, o lea ua uma ona saunoa amata atu ia ataatanoa. Malie lava. O lo o faafogafoga uma mai latou ua leva ona feaveai ia feau i le vaiaso la e faaoti ai se tama e le i taitai ona aumai. Ua fia pule i fuafuaga a le Silisili Ese. Ioe. Pau lava le mea, pau lava le mea o lea ua mao, ua mao ma misimisi ia au upu aualofa na ou faia i le matou aiga. E amuia atanoa ia ua oo atu i le parakaiso. Ia, a o lea lava e lalo nei ia atanoa e le i alu lava i luga i le parataiso. E le i alu i le parataiso. O lea lava i Petesa atanoa. Ia, e faamalo atu lenei aso. Ia, o lea foi manatunatu lava i le feau o lenei aso. Malie lava. Limataitaiina ai lo tatou soifua. Ia, o le faigofie, o le faigofie ia o le feau, ia o le feau lava o le alofa. Malie lava. Mai le taimi na toe tu ai Iesu, ia, o le alu lava ia faitauga o tusi, filifilia e faitau i aso uma ma Aso Sa. Ia, o le soifuaga lava o le tatou Alii ua toe soifua mai. Malie lava. Ma lona alofa tunoa ia i tatou. Ia ma lana faamanatu mai o le feau lea o le Aso Sa. E tumau le alofa, o lana poloaiga lea, toe poloaiga lea. Malie lava. Ia, ma le lauga foi a le toeaina o Peteru, na fai tagata o nuu ese. Ia, ma ua keke'i ua vaai atu ua, ina ua afio ifo le Agaga Paia. Ua talatalanoa tagata o nuu ese i gagana, ua ulufia e le Agaga Paia. Malie Ma lava. ua keke'i ai. Aua o le manatu lea o tagata Isaraelu, o le Atua le Tama, le Alo, le Agaga Paia. O le Atua na o Isaraelu lava, a o isi tagata uma, o latou e sue ni a latou Atua. Malie lava. Ia, ae le o le finagalo lena o le Atua na afio mai ai lona atalii i le lalolagi. Ia, e na toe aumai ai foi la le feau sa tatou talanoa ai lava i aso ma le vaiaso i tua. Ia, o le feau a le alofa e faavae i luga o le usitaia o poloaiga Malie a le lava. tatou Alii. E leai se isi mea ia tatou usitaia ana poloaiga. Malie lava. Ia, o le tele foi la o tatou o lea e feoai i le lalolagi lenei. Ia, o lo o faia lava mataia e ai foi e tiapolo. Ioe. E tatou te taumafai lava e mulimuli le talaiga a le Alii o le alofa. Ia, ae oo foi ia i tatou e faafuasei lava ona oso le le alofa. Ioe. Ae oso le ika. E oso le ika. Ia, afai na fai e le Atua le tiapolo, ae na toe asiasi lava le tiapolo e faaosooso le Atua, e pei ona faaosooso ai le tatou Alii, le tatou Alii Faaola. Ia ma faaosooso ai foi le Atua le Tama, ina ua fouvale i latou uma nei. Mafua ai ona tau le taua i le lagi. Ia ma lafo ifo i agelu leaga nei i le lalolagi. Ma feusuai ai ma fanau o tagata. Ia, o le a la le tatou mea e fai? Tatou nei e le o ni Atua, ae na oo i le Atua o fai ai le le mafaufau o le tiapolo. Malie lava. Mo'i lelei. E foi la nai taimi tatou te toilalo ai le tiapolo. Ioe. O lea lava foi e manino ia afioga a le Alii. Malie. Ia, ma aumaia le faataitaiga lelei i le mea lea o le pau ma toe tu. Malie lava. E pei ona aumai manino i le amoga o le Sa Tauro, pau, toe tu, pau, toe tu. Ia, ma tatou taumafai pea e le faigofie le mea o le faamagalo, le loto faamagalo. Malie lava. Ae lelei le taumafai lona matua le taumafaia. Ia, o a foi la ni upu e lafo mai i le tatou mafutaga lea na fai i Pago, ma le matou mafutaga lea sa fai i Amerika Samoa. Ia pau lava le mea o le aua le amanaia. Aua le amanaia aua o upu ia na lafo agai foi i le mafutaga i Aukilani. Ia ua le iloa po o le a le mea o ai lau alii ia. Ua matua leai ma se HRPP o toe lagolagoa i tagata Aukilani. Malie. Moi lelei. A o le taua la lena le masau o au mea vaai. Ua oo lava i tagata foi lele la e lalafi mai Tulimagu na matua aumai uma lava i luma e au mea pueata. Ia ma se i faalelei mai le mea pueata a oulua na ua alu agai nofoa. Ua tanu. Manatua foi e leai ni matou pilioga e pei o le vaega le la. E tele lava latou pilioga e a foi e maua solo mai. Ia, le mea la lena a oo mo mea o fasi mea e fasi ai ia au tetele. Ioe. Ae a le amataga lena o le tatou talanoaga, sa ou tausu nei le matou fono faatoa tuua mai. E faataoto fuafuaga a tatou lakapi mo le agai atu i tapenaga ia o le ipu o le a fai i Ausetalia. Malie lava. Malie lava. Lea la ua faataoto mai fuafuaga mamao a le faiaoga fou. Ia lea sa matou talanoa ai nei. Ia, o le faafitauli ia, ia o le vaivai o seleni. Malie lava. Ia, e i ai lava le matou faamoemoe e le vaivai ai le matou aisi. I o i le komiti foi lea o Pulega o Lakapi a le Lalolagi, o lo o maua mai ai le $6 miliona i tausaga taitasi. Malie lava. O le tau o le faatinoga o campaign uma lenei e 12 miliona. O lona uiga la, e o ia le ligi lakapi e aisi solo mai. Aua le faamoemoe lea ina ia feoloolo se seleni e faagaioi ai a tatou taaloga. O le matou fonotaga la lena i le afiafi nei. Malie lava. Ae o le aso ananafi, sa tau ai ia le sia le susuga ia George Loper. George Loper sa avea ma faipule. Malie lava. O le au palota taitoatasi. Ia, ma o se tasi lea tamalii e a foi e na uma le taimi o lona avea ma faipule o le itumalo lea o tagata tutu toatasi. Po o le au palota lea i ai le palota ai ia le toatele o latou e totolua. Ona agai lava lea o lenei foi tamalii ma fai ana pisinisi. Ia, o ana pisinisi la lea, lea na faaauau ai lana tautua. E le gata tautua Ekalesia, tautua i le atunuu, tautua i le Malo. Ae o se tagata foi sa avea ma Peresetene o le Sosaiete lea a matou, tama tuai o le Malisi. Ia, ma sa matou Niu Sila. A o lona uiga la, na sau au i le aso Lua, ae muamua mai ia i le aso Gafua. Ae oo i le aso Lua, ae oso loa ma le lona gasegase ma liu ai lava. Alofa e. Ia toe la o si ona faletua ma si fanau o lo o soifua pea e faaauau ia atinae a le aiga. Ia sa auai foi la le Palemia ma Minisita o le Kapeneta ma le afioga foi i le Tama a Aiga ia Tupua, o lalo Faigamalo Tupua i lana vaega sa auai, ia lenei foi tamalii ua lava lana tautua ia Samoa. Malie lava. Ia, o nai mea tetele lena o lenei vaiaso. Tau alofa le Atua e maua sona nofoaga mau i le ola e faavavau, maua foi le faamafanafanaga i le tina faanoanoa ma le fanau. Malie lava. Ia, o mea la sa pisi ai le tatou taulaga nei i le tele o tagata na auai ananafi i le sauniga, toe sauniga o lenei foi tamalii, tele lana tautua ia Samoa. Malie lava. Malo, malo le saunoa faatupu i lau Afioga i le Taitai Sili o faafofoga foi le mamalu o le atunuu. Ia ou te talitonu o le viiga lea e sii i le Atua ua maua le tatou mafutaga. Ia ua faalogologo ua le toatele lau faalogologo e faapena ona finagalo ua inkalesi lava tagata i lenei aso e le gata i le tou faigamalaga atu i Aotearoa, ia ua molimauina foi le tele o tulaga sa tauseseina ai ia le HRPP, fai mai e leai nisi. Ia o lea ua matua salalau i luga o upega tafailagi i le toatele o le atunuu ua faapena ona toe naunau toe aumai le Vaega Faaupufai o le HRPP faatautaia le tatou atunuu ua tele mea ua faaletonu. Ia a o le mea sili ona taua, o lea ua faafofoga le atunuu ia Atatanoa le Tesa. O le a se lagona o lau Afioga i le Taitai Sili ina ua avatu le tala, ua faatonu ona sau le tala i le polokalame ae sa onosai lava. Ia a lea la ua, o le a se lagona o lau Afioga i le Taitai Sili ua atalanoa le isi. Ia. Ia, o le tatou atunuu i le taimi lenei, o le matua saoasaoa o le mea lea o le ualesi mosooi. Malie lava. Ia, o le tulaga lena, o au foi ia, ua ou tei. Ia, sa ou tau faalogologo po o le a le taimi e fai ai ia le sauniga, toe sauniga o Atanua. A ua alu e fai ai se molimau. Malie lava. Ia lea la, o le a toe teu le molimau. Se faamolemole Atanua se i fai mai le lua camera. I, na o, na o nofoa mea ia le matou vaai atu e lua kema po. Ai pe ua talu ana toe soifua mai Atanua ua, ua ese le mea ua alu ai le lua kema. E le afaina. Na tau atu na maua lea e fai le ma le ma talanoaga na o nofoa ma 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 Atanua. Ia, e pau lava le tulaga leaga e foi le faaeteetega e le tatau ona soona iloa mai e nisi le mea lea e fai ai le ma O aso nei, ua tele lava mea tutupu. Malie lava. Na faasalalau mai tala atu ananafi. Le isi taavale ua taulavea ai le isi taavale. Le taavale la lea e mulimuli atu i tua, ua oso i fafo le avetaavale, tago i le fana faapapa. Oi sole. I le taavale la ua alu ese. E matautia ia mea ua tutupu i totonu o le tatou atunuu. Malie lava. E pei a mea la ua tutupu, la e tutupu i o i Colombia. Ua le toe fefe tagata e faaaoga ia laau malosi. Oi sole. O le ala lena lea e fai ai pea matou polokalame ma ave le faamalo i leoleo i le latou galuega faifaipea. Malie Malie lava. O le taumafai e faafoi uma atu ia le tele o laau malosi nei o lo o taape i tua e aumai faanana i containers mai fafo. Ia, ma e tasi lava le mea e aumai i ai, o le aumai e faaaoga e mo mea o soligatulafono. Malie lava. Ma le tulaga la lena e taua foi mo lo outou silafia. E le foi sa laga i totonu o le tatou faatalanoaga. Ia isi foi tagata sa faapapa latou auupega i sinamoga. Malie lava. Ia, ua ese la le mea lea. A o lou vaai foi i le Ofisa o Leoleo, ua fai lava ma fai a latou mea foi e taofi ai taavale ma fesili i laisene o tagata, ma siaki taavale po ua uma ona laisene. Ia, ma o faaauau pea, o lo o faaauau pea a latou suesuega, ia ma osofaia ai ia aiga o lo o faatau ai le ia ia drugs nei po o fualaau faasaina. Malie. Ae o le taimi lenei i Samoa, ua faafa ona pepe matou moli i lenei aso. O le mea la lea lea ua tupu. Ia, o le mea la ua tupu, a pe mai le taimi o la e momoe aiga, mea tonu lea ua leaga ai le tele o pusa aisa. Ioe. Ma TV. Ia, ona o le mea lea e faafuasei lava, pe, pe, pe. Ia, na o le pau lava le mea lea e fai o le tatalo. Ia, aua ne i pepe o momoe, aua o le iuga lena, o le afaina ai o pusa aisa ma TV, ma isi masini o lo o faaaoga e o tatou tagata. Ia ma le faamoemoe o le a tilotilo i ai le Minisita, manatua foi. O le tasi lea mea sa matua lauga ai ia le afioga ia Lupematasila, lea o lo o faipule. Malie lava. Ua leva ona avea ma pule sili o le Faalapotopotoga o le gaosi o le eletise. Malie lava. E alu ese mai tusa ma le 70 miliona tala le teugatupe o i ai. Ia ua leai se mea. I le mea o le soona faalulemagā. Malie lava. Tasi lena mataupu faigata. Lea la ua soona faaalu, faaalu, faaalu. Ia lea ua oo i le taimi e sau ai matagi ma timu. Ia, a o lea ua faaletonu mai le power. Ia, A o lenei faatoa amata le ia masina o tau malulu e le i taitai. Mo'i lelei. Ia pei la o nai faafitauli na o lea e faafeagai ma matou i lenei taimi, e ese ai ma tulaga masani o le tau le tau o oloa mai faleoloa ua alu i luga le tau. Malie lava. I. Ia, o le talanoa atu lena, toe lafo atu i ni mataupu e fia faamalamalama. Malo, malo, malo saunoa le Afioga i le Taitai Sili. O le tulaga lea manua lea e pei le faafefea le tulaga lea o le tatou sisigafua aua o lea ua matou maua foi tala faasalatua pei e pei o le amata pei e totogi ea tagata pe a fia savavali po o le a ea le sao aua o lea ua laka mai le tatou sisigafua. Ua aumai ai se polokalame a le tatou sisigafua aua le faafofogaaga a le mamalu o le atunuu ma le faafofoga atu lau Afioga i le Taitai Sili. E leai se polokalame o faasalalauina. I. Ia manatua foi e faalogologo lava nei mea i faasalalauga mai le Malo. I. Ese foi le latou faiga faavae. A o le matou lava faiga faavae, e vave ona faasalalau i le atunuu mataupu ia malamalama. Malie Malie lava. lava. Lea la e uma ai loa ona fai se fono a le Kapeneta. Ia ou savalivali mai loa ua tumu atu lou poto. Ia, i le au tusitala ou talanoa loa i ai ma faamatala ia faaiuga a le Malo i lea mea ma lea mea. I. E le o faapena la, e ese foi la le faiga faavae a le faigamalo o lo o i ai nei. I. Pe fia masina o faatalitali i se iuga, e leai se isi na te iloa. E faamalulu atu. I. Ae i ai le mea e taua. E i ai le tatou mea foi lele e faaigoa o le mea o le ualesi mosooi. I. E manatua la le ualesi mosooi. E amata ane, e amata atu ua ualesi mosooi ae uma ane ua kalamoni lava mai le 2AP. Ia, saunoa ia lau Afioga. O matou taimi sa taimi o Tofilau. Sa fai ai ma ou tiute tauave i le faatonuga a le Palemia. E uma loa ia se fonotaga, ona ou sau loa lea valaau le au tusitala ae faamatala uma faaiuga ma le mafuaaga o lea faaiuga. I. O le mea la igoa o mea manino, aua ne i ai ni mea faalatua. Ia, na ou faia la le galuega o Minisita o Tupe. Ia, na faaauau mai ai lava lea ina ua ou Palemia. Lea la e uma loa ia, e uma loa ona fai ia le fono, ou sau loa faasalalau. Faatoa ou talanoa nei i si tama foi lea o Sua, Sua Hesed, I. Ieremia. A lea e, o le atalii o le faifeau. Lea e fai ma fofoga o le aulakapi pe a o i fafo e malaga. I. Ua talatalanoa nei le alii ma toe faamanatu mai ia te au. Po o ou manatua o ia lea sa faigaluega i le 2AP. O ia la lea na alu atu faatalanoa i se polokalame foi lele i vaiaso uma, vaiaso uma, ou te talanoa mai ai i le 2AP. I. Ia, e faatalanoa ai au. Ona uma, maua loa i le TV1, omai foi lea i le TV1, A pe a maua so latou avanoa, e omai ai foi e faatalanoa ma faasalalau i le TV1. Lea e amata ai le usuga o le pese foi lele lo'u nuu e. Ia, e le ala ona ou faaaoga loa la e o le auala lea e faasalalau ai ia faasalalau ai foi ia le tele o mau mea a le Malo a ua ou Palemia. O le la e faamatala mai ai si tama. E i ai taimi a se toga e sau ai e ma talanoa a ou oso i luga o lau taavale. E a na ou fai lea, vaai, e te sau nei lea o le a ou alu i le pa i le matou fono. Ae oso mai totonu i i ta te talanoa ai. Ona o le amataga lena o polokalame ia, e sau ai i totonu o le taavale. Ia oo i taimi ou te alu ai i Savaii, talanoa atu ou fai atu, vaai, o le ta o le 4 ou te alu ai i Savaii, i le vaa lea e alu. Ae a e manao i le polokalame mo outou, ta o i Savaii, fai atu ai i totonu o le vaa. E i ai la le aso na ma na ou usu atu ai i le Aso Toonai. Ma o atu loa fai le ma a o lea la e live o lea e ola. Faasalalau lava lea live e le 2AP. E oo tonu lava ua tea mai le tumutumu mauga o Fao. Lea la malalata i le afo i le mafa. Ae uma loa i ina le ma polokalame, ia vave ia Samoa lena ua maea le ma polokalame, o lea ua ma i luga o le mafa. Ia Su'a, ia taofi le taavale, ia Su'a. Ia sau loa i ina sue sou auala e toe sopo ai i Apia. Ae se i ou alu i tua i le pa e fai lau matou fono. Ia, o lea o Su'a kape loa faatoa oso mai totonu e fai si mea i tua. Ia, toe alu isi tama toe kalaga pea. E le isi lua vaiaso, ia sau loa. A ou vaai atu, ua aliali ae le pea. Ia, lena la ma talanoa avatu. O lea ua ou vaai atu ua uma ona ta lau tatau. Oi, ua ta lau tatau. I, na la na o le na misi ai le vaiaso lea. Vaai o le mea o le tatau. A ta ta ia uma. Ae le o le ta a Peamuku. Ia lau susuga i Peamuku. A ua mata le pea. A la e ata ia alu atu i la koega Savaii mai. E moi ali e ke Peamuku. Se lia i o me malie le Palemia la e e a foi e fai mai ia te au. O le mea lea na ala ai ona ou talanoa atu, o polokalame uma ia sa ou faia, e faapea pei o le ta polokalame. Malie lava. E fai lava ma faaoso ni nai mea foi e talie ai. Moi lelei. Ia, tulai mai loa tagata nei ua matua siampigi mo le mea o le pepelo ma le faauiga leaga o mea. Ia, na ona alu atu lava o lau polokalame, ua tau faalogo atu le pa, leaga le tagata e le mafaufau. Ia, o le ala foi la lena, aua e ala ona ou faia mea ia, leaga o le tu lena ma aga Samoa, a mea nei o tulafale. E oo foi o le tulafale. Moi lelei. E mafuli i le taufaata. Aua foi a i ai totonu o se nuu se tagata e lelei lana sense of humor. Ae vaai le i lena nuu, o se nuu e filemu. Moi. O se nuu e fealofani. Malie lava. Aemaise la le tagata o lea e maualuga lona tulaga o le matai faitonu, ae toe lelei lana sua faatamalii. E tusa o le tagata ke entertain ina atoa le latou nuu ma le itumalo. Taimi uma la e e feiloai ai, e oo i taulelea. E augau taulelea e omai fai le ava. Ka sii mai meaai, e fia faalogologo i se tala e talia ai. Ona oo loa lea i le maumaga i le aso e sosoo ai, pe toatolu e o. O le a foi le tala a le tatou faipule, ia alu le talie. O le taimi nei la na matai ia tamaitai, ua tau le tupu le mea lena. Malie lava. Aua foi o le 99% o tala faatalie tagata toeaiina. Se o la e fai foi le toe recall mai latou mea faaletonu a ma mea leaga sa fai o taulelea. A ia, a e nofo nei la ma tau mai, nofo le sao o le nuu ma tau mai se lau moe kologa lena. Ou sau ai le atoa i le isi pito nuu. A ou sau i le matafaga, ia tuliloa mai au e tagata ma sapelu. E le ai. Na ona ou sau i le isi pito nuu fai i lou tiga. A lava mai ni aloka e toso mai ia i afu. E faapulou mai ma au i falalelei. E le i umi lava na kekekeke, e faalogo atu lava o kekekeke. Ia taunuu mai loa le tuliloaina o le o le ava, o le moekolo. La la e masalosalo ia taulelea o le aiga lea. O le alii lava lea, aua ua fai ma amio ia nai mea faapena. Ia, o i le alii lea. Se na oso le mai, gele ai, ai faalogo atu lava. Na ona o atu lava o le aualii lea, susue ia vae o le a foi o le ia afu ma fala susue ava. E ogeogea uma a. Ua fia vae. O le alii lea, lea ogeogea vae. Pei la o nai tala fatu faapena. Ia o isi lava tala o tala moi. A. E fiafia tele tulafale e fai e faatalie ai le nuu. Moi le. O tulaga la lena e taua. E i ai taimi e fono ai loa matai o le nuu. Na ona uma o upu o le ava, ia taofi loa le fono ae tapena mai le meaai. Le taimi la lea e tapena ai, taimi la lea o suaga. O le suaga o le o se tala matautia lea, o se tala matautia lea, o se tala matautia lea. A o ngā mea uma, e agai uma i mea faavalevalea na fai o talavou. Moi le. A o le saofafai ai la o tiga nei, a. Na iu lava ina fai, ina fai le tala a le isi, i le saofaiga na ou i ai i le isi nuu, lea ou te matai ai. Se ua le lelei se lenei fono talu ai outou po o le a le mea na tou fia matai ai fua. Ia, ae fai mai le tala a le isi matai tina. Sole, e ma, nga foi matou te faia mea nga. Aua le, a fai ai tou tala malie fai. Aua le foi matou te faia. Se o mea nei o ka maloloa e a foi e ese le vaai atu i uiga e uiga kamali'i. Ae na ona pea o le taʻigamu oso i totonu o le taʻigamu, o pei o amioga. Ia, mea lena ua le o toe maua e le Palemene i le taimi lenei. O le mea lea e tupu i le Palemene i le taimi lenei, o le taumafai atu lava o sina tala tu ae lea, se i silasila lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ua le o toe mamalu le Maota lenei. Ia, tau mai le PS, tau mai le PS. Ia, o le a foi o le a le talanoa atu lena i lenei itula afiafi. I, Ia malo. Foi mea malie tupu pea i totonu o le tatou atunuu. I, malo. Ia, ona o le fesili pe sa agai atu i le finale le tatou sisigafua. Ia, lea ua saunoa lau Afioga i le Taitai Sili, ia, ese foi latou faiga faavae. Ia, o lena e fai ai le filifiliga o le atunuu. A o le mea lea e le asa le faiva, le asa le masalo i le matou lava matau atu. Ai ua uma uma na tupe na ave e fai ai le $60 foi na le tupe foi na le le $60. Ua ai ua leai se tupe e fai ai le tatou sisigafua aua e fai sina taugata o lena mea. Pe o le mea o le masalosaloga lenei aloga o i se tupe lau Afioga i le Taitai Sili. Ia, o le mea la lena matou te le matua le iloa lava. E tutusa lelei lava le tou a foi ualesi mosooi ma le matou foi ualesi fuafua. Na i ai se vaitaimi na le mafai ai ona sisi le tatou fua pe na i ai se vaitaimi lau Afioga i le Taitai Sili na i ai se taimi faapea ua latalata lava e leai se polokalame le tatou Sigafua po o le mea e masani ai i taimi faapena lau Afioga i le Taitai Sili po o faatoa tupu lea o se mea faapea. I, ia pei o mea na sa e fina le le mau atu matou ese a mea la e o ai kou kema. Talu atu e tulai mai le ia le la toe Malo lava le onosai mai le mamalu o so tatou atunuu ina ua toe 6 minute ona ta lea o le itula e 5 Sini Ausetalia. Ia se i toe taumafai atu le tatou. Ia, lea ua, ia, lea la ua maua mai. A la ua seki mai tanoa. Ia, lea ua toe seki mai. Ia. O le mea lea ua ou teia. Ua te'i au ua tipi le TikTok ia. E i ai lau vaega fai TikTok. Ae o le TikTok lea na oso mai nei, e le o se TikTok a tatou. TikTok palagi. O le TikTok lea na oso mai. Ia pei ona fai atu pei na o maua ma lau Afioga i le Taitai Sili lea na vaai ai, a o la lava e okay ia le mea. Ia, pei o le, ia, saunoa ia. O le a la le se i toe faaleo mai le mataupu. Pei o fina le o matou masalosaloga aua o lea ua saunoa lau Afioga i le Taitai Sili e ese foi latou faiga faavae, ese faiga faavae a tatou. Ia, a o le matou masalosaloga lenei, ai ua talu lava ona fai le $60 foi lea lea na ua te i lava lea ua faapea ai ua leai se tatou se ai ua uma ai le tupe. Ia, te pe sao masalosaloga o le atunuu aua o mea na lea matou talanoa ai, ailoga ua i ai se tupe fua ua te i lava la leai ni tatou, aemaise tulaga lea a fia savavali se isi e fai mai e totogi. O le o le a foi o le mea lea e fai e pei e o le agaga la ia i le 60. E pei e taua mo latou foi lele e fia teu se latou tupe mo se tulaga faamanatu i le lumanai. E avatu la e le faaaogaina la e le faaaoga. Ae ave teu foi lele fai ma e tilotilo i ai ia le faigamalo, le uluai faigamalo lea na tulai mai i le taimi lea. O latou le uluai faigamalo ua faia se a foi se tupe $60. Ia pei o le agaga lena. Ana faapea e tapa se se fautuaga a au o le Itu Agai, manu ou te fautua i ai, fai foi se 51, 52, 53, 54, 55, seia oo lava i le 60. Aua e leai lava ma se Malo na te faia ni mea faapea. Ae pei la, leaga o le vaega lea e itumalo, o le vaega e fai mea ofoofogia. Mo i lelei. Ofoofogia matautia. Talu ai ona o lea na fai sau le latou faasilasilaga, pe ia i ai se latou sailiga seleni e alu ia Iuni, e alu tonu lava i le taimi lea e fai se sisigafua. O le ala lena e mafua ai ona matou fesiligia le tatou sisigafua, pe na tupu se mea faapea e pei e ave se faamuamua i le latou malaga lea ou te faalogo o lea e tau sue ai le 750 afe tala. Ou te le iloa po o se mea faapena ua leai se tatou sisigafua. Ae manaia lava le fesili atu pea i lau Afioga i le Taitai Sili, pe na tupu se mea ae leai, lea la tatou see. A maua mai loa se a foi se uaealesi se uaealesi foi lea fatukoko ia ona ou logoa loa lea o outou. Ia ua lelei. Tatou see atu i le tulaga lea lau Afioga i le Taitai Sili, le tulaga lea e tele ina saunoa ai foi le afina le Taitaifono a le FAST, ia aua pei lava o ia lea pei ua foliga mai ua lua ia faigamalo. Lea e faapea ai Samoa, toa le tai. Ia, pei e na te faafilemu mai le atunuu, a o lea e iloa e le atunuu, o ia lea na amatamea i le vevesi o le atunuu. E mafai ona oo mai sau saunoaga e faamalamalama atili lea tulaga pe foliga mai ua tuuai mai le ia tatou le tulaga faapea o le faavevesi o le atunuu, a o ia lea na amatamea i ana folafolaga. Alofa mai Samoa, toa le tai. O le a se faamamaga aua le faafofogaaga o tama ma tina i lea ituaiga filosofia? E manatua foi, ua iloa uma lava e tagata e tele tutu o le o le a foi o le o le Minisita. E ua lauiloa uma lava le pepelo. Lea la pau lava la le mea ua tupu, ua pepelo, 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 ua uma le uta pepelo. A lea la ua oo ina faavalevalea le pepelo lea ua sau. Aua foi ua le iloa po o le a le mea a kava isi pepelo ia lea ua fetotoai ia aga pepelo ia na fai. Malie lava. O pepelo foi ia fai mai e alofa i le atunuu. A se alofa lea mea na fai ia Amerika Samoa. Malie lava. Ia, fai mai e alofa i mo mea o atinae, ia tele atinae e fai. Ia, o a atinae e mafai ona fai, ae alu tufa tupe a le Malo i le latou vaega. Mafai o le talomua lea a lea nuu ma lea nuu, a o le talomua faatoa tolaulau atu i le 3 aso. Lona uiga e i ai ni fai e ola i totonu o le e toto ae fua i totonu o le 3 aso. O mea na e tatau ona faamanatu, o le matua pepelo le ata. O le tulaga la lena, e matua leai lava ma sou talitonuina o lea tagata, so o se mea e a foi e talanoa mai ai o le a fai. E matua leai lava ma sou ma se maumau o sou taimi. A foi lea na ou tu ae faafia i le Palemene ma ou fai ai, se Laauli, se ua maoona tagata i au pepelo. Malie lava. E faamalulu atu mo le fesili, ona o le mea lea matou te vaai ai, matou te ofo. Ia, ae pei e foliga mai e pei o lau Afioga i le Taitai Sili, o lea e pei e foliga o lau Afioga lea e vevesi ai le atunuu. Ia, o le ala lena o le fesili atu. Ia, a o lea foi ua matou iloa. I le tulaga ia, O le vaaiga lena ma le ofo a tagata e malamalama. O tagata e malamalama. E ofo. A o tagata e faia upu ia ma latou e talitonu i ai. O le matua le malamalama. Mo i lelei. Lea na matou vaai i luga o, ua sau le maile i puaa, vaega le faafofogaaga a le mamalu o le atunuu. Ia ua pei ua tagi lotulotu ia se afioaga lea, o puaa louto foi na le puaa nai aiga. E le o vaai atu lava ni puaa aivao tulou le faafofogaaga a le mamalu o le atunuu. E le o matou le vaai atu lava tama foi na le fai seu ma, a. Pei o puaa fagafao a nai aiga lea ua toe ifi a le maile i puaa. Ioe. A foi o. I. O mailei ia le lea e aumai. I. E tatau ona fai se mea e oso atu ai le eletise. I. Ae manatua o maaumaga ia e fai i le vaota. A. I. E leai ma ni eletise ma ni auala e alu atu i ai. O le mea lena e tatau ona malamalama i ai tagata. I. Na ou vaavaai la i ai i ata o ituaiga upega ia la e faaaoga e isi atunuu. I. Ia, toeitiiti maua le 100 iaka, oi le 100 futu o le maualuga o laau tetele la e taupe mai ai, a, ae tautau mai la. E oo mai lava puaa pe toeitiiti atoa le 20 aai ai lava, e leai lava ma se fiki a le upega. I. A o upega la e fiki, na ona fiki lava i luga, alu i fafo, alu le tamoega a puaa, ae leai se mea e tau taupe i le upega. I. O lea e i ai auala e pue ai e nuu. O lau la fautuaga, fai mailei masani ai a tatou. I. A le avatu o mailei e oo lava i le Minisita e le iloa faaaoga. Ae e faapena foi ma le Pule Sili o le Matagaluega. I. Aua e a foi e leai ni ala papuaa na faia. I. Pe i ai ni maaumaga, ni ala maaumaga e o ai i le vaomatua. E tutusa lelei lava le le iloa e le Minisita ma lana Faatonu-sili le a foi le mea igoa o le mailei o le puaa aivao, po o le puaa nifo. I. A la e i ai auala e tape ai pe a faataua e nuu. I. O le isi e tutuli, faaaoga taifau. O isi e eli ia lua, a. I. Ona fai ai lea o mailei o mai magoto ai i lalo, ma komokomo i lalo ia Ia puaa nifo. I. Ia na vage e fai ai ia taumafa a le nuu. A loto lava i ai le nuu e faataua le mea lena, e mafai lava ona fai a latou mea masani. I. La e i ai le auala e tape ai ia puaa nifo ma puaa aivao. I. A o Malo. le faalavelave o laua ia, e le i lava le ola ae i totonu o nuu ma iloa mea la e fai e nuu. Malie lava. I. Malo. Aua o le taimi lea sa fofoga mai foi e latou faapea ia e pe ave se fina le faapea e faaaoga ai nai alii malu a le Malo e fina loa e faatamaia ia tulaga lea o puaa aivao. Ia ae lea ua e maua foi le ata ua aumai ia mo mea o mailei puaa. Ia ma sisio mai faapea mai o le mea lena ua aumai ai ona o faga ia lea na ua leai ni faga ua toe faafoi i le tou faigamalo. Ia o mea uma lava ia, ia e aotelega o nei mea, o le fesili, e faamata i ai se tou fuafuaga e fai i nei mea pe a faapea tou te tulai mai lau Afioga i le Taitai Sili? Aua o mea nei ua E matua. tele lava matou polokalame e fai ai. I. Ae le o le auala lea e fai ai. Malie lava. Malie lava. E le o le auala lea e fai ai. I. Ae fai pea latou polokalame a matou atu loa ona faailoa lea. I. O le faalavelave lea o tagata e tago i mea. I. Ae le i ola ae i totonu o nuu e latou te iloa mea sa masani ona fai. Malie. I. O le tulaga foi e talanoa i faga, e ala ona taua le taua o Faga ma o atu leoleo o Tafaga. O lona uiga o le mea moi lava, o le tau maua o se mea e alo i ai ana faga ia na aumai. Ioe. O le mea moi lena o se mea e tau alo i ai. Ua le iloa po o le a le mea e alo i ai e leai ma se auga e a foi, leai ma se mafuaaga taua sa tatau ona talau mai ai ana utafaga mai luga o vaalele i se auala faapea. Aemaise o le leai o se laisene faapitoa e faatau ai faga. Ia nofo loa lea ma fai le, e i ai le fautuaga lena e o atu leoleo, e le o se galuega ia a leoleo e fai. Ma o le taimi o atu ai leoleo e o atu, e iloa lelei lava le pa-o atu e o atu o i le vao. E le o se galuega lea na o le pau o le mea o le ulagia o tatou leoleo. E leoleo uma o le lalolagi. Pau lea o le atunuu e fai aoga a leoleo mo le puipuiga o latou tagata, ae uma ifo leai o le o e tafaga puaa. E matua ulagia e leoleo uma o le lalolagi. Malie la. Malie la. Ia, e ulagia ai, se vagana o le tagata e leaga le ulu. O le fai mea ia. Malo. Ia, pei o lea ua tali le fesili, aua o le fesili, po o i ai se tou fuafuaga i mea faapenei, ia lea ua e saunoa mai, e i ai, ae ese foi le faiga. Ia, aua o le faiga lea matou te mananao ai, a, taimi o le mea lea na tupu i le Palemia a Fiti, e ui lava ina umi na, ae toe suesue uma mai, leaga o lea ua safa le atunuu, ae leai se tali a le Malo. O se mea faapena lea ua agai i ai tatou, aua o le mea lena lea ua lagolago le atunuu, ua tatau ona suesue uma le vaega lea. Pe tatou faatali? Leai se mea e fai nei faasolitulafono e alu loa. Malie lava. Malie lava. E tatau lava ona i le taimi e tulai atu ai se isi faigamalo toe toe suesue uma lava mea ia e ni komisi suesue ina ia iloa ai le tonu o le mea e tatau ona fai ma faasaosao. Malie. Malie lava. Lona uiga, O le itu taua lea, o le puipuiga o tatou tama fanau i le lumanai. Malie lava. Leaga e maoae mea ai e sese ia na fai. Ioe. Ua maoae. Ma fesiligia ai le ia le amiotonu. Malie. I le tulaga o le puipuiga o le Malo ma le filemu, e faalagolago uma mea ia i le justice. Malie lava. Malie lava. E faalagolago uma le nofo lelei o le atunuu ma le amiotonu o mea e fai i luga o le administration of justice. Le a le uiga o lea mea? I le sao ma le amiotonu o le faatinoga o le galuega faafaamasinoga. Malie lava. O le taimi e pio ai le faamasinoga, e le toe maua se saolotoga ma se filemu i le atunuu. Na o mea piopio a mea o le a fanau mai ai. Malie lava. O le ala la lena so o se atunuu lava e gaugau i le nofo filemu ma le amiotonu, e tasi lava le mea e faalagolago i ai. E faalagolago i le tulaga o le leoleoina ma le puipuiga o le amiotonu o le faamasinoga. Malie lava. E oo uma i ai solitulafono ma fai ai le sala e tatau ona fai. Ae piopio loa le faamasinoga, e leai ma se toe filemu e maua e le Malie atunuu. lava. E oo lava i talaiga o le talalelei, e oo mai lava i le taimi lenei. Malie lava. E tatou te iloa lelei le tele o mau, e 40 mau ekalesia ia e lesitala. Tusa ma le 40 i totonu o Samoa. A o ekalesia latou te talaia ia talaiga o le alofa mai lo tatou Alii. Malie. Malie lava. O kasi le faauigaina o le o kala o le talalelei. E le o kasi. Lea e eseese. Mo ine le. Auā ana kasi, e kasi foi le ekalesia i le lalolagi. A le taimi la lenei, i le lalolagi, e afe ma afe ekalesia eseese. Loiga e afe ma afe foi le, fa, le eseese o faauigaga o le talalelei o le tatou. Mo ine le. E faapena foi la i le mea lea o le nonofo filemu o le atunuu i luga o le kasi o le faamasinoga amiotonu. Malie lava. Ae fesiliai loa ma eseese le faaiuga a se faamasinoga, o i gā tonu lava e fanau mai ai loa le vevesi. Malie lava. Ia, o le talanoa atu lena i lea vaega. Malo, ia, lea ua faafofoga tatou, ia, o mea uma nei e i ai lava lona taunuuga. Malie Ia, lava. e tatou te faatalitali pea, e i ai lava le taimi e atofaina, leaga lea e safa tatou, ia e le o maua mai ni tali. Ia, lea foi ou te iloa ua latalata mai le uma o le taimi e uma ai le paega a le faigamalo lenei, ia loa tali mai le Afioga i le Taitai Sili, ia tatou onosai. E i ai lava le taimi. O le isi a matou fesili lau Afioga i le Taitai Sili, faapefea le tulaga lea ua matou faalogo atu nei i Ausetalia ua e pe i ai le faamanuiaga foi lena e maua ai le 3 tausaga o le visa e sau ai nei e mafai ai ona apply lou, ae la e misi mai le igoa o le tatou atunuu, ae mai uma lava Toga ma Fiti ma isi atunuu ae misi ai tatou. Pe o mafua mai pe ua aveese. E le o se misi le mea lena. I. E le o se misi, ua aveese Samoa. Oh, Malie lava. Ua aveese Samoa e Ausetalia. Alofa e. O lea e sa faasalalau ai lau faitioga i le Malo o Ausetalia. E le, ua toaono ia ia Palemia sa matou faafeagai. I. I le taimi amata mai ai ia Howard. I. I le taimi sa ou Palemia ai. O se faafeagaiga e matautia le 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 amanaia ma le faaaloalo o ngā taitai i fuafuaga a Samoa e avatu. Malie lava. Ma e amata mai lava i le tausaga e 1983. I. Ina ua uma ona faatauto le matou malo fou i le 82, tofi ai lea o au e Tofilau e avea au ma Minisita o Tupe. Ona matou talanoa loa lea o le a toe fau atoa le malae vaalele e avea ma vaalele faava-o-Malo e pau ai vaalele tetele. Ae le lava le tupe. O le masina o Aokuso pe a, na usu ai le fono a Taitai o le Pasefika i Ausetalia. I. O au la na ma auai faatasi ma Tofilau ma le latou Palemia i le taimi lena. E, o le peu ma Bob Hawke. I. E ma te talanoa i se fesoasoani mo le fausia o le tatou malae vaalele. I. Ia, sa tele la na silasila mai ia le Palemia ia te au, Palemia o Ausetalia, po o le a se tupe. O vaai atu lea i ai e ono ova ma le 40 miliona. I. A fai mai loa la ia taatia mai, e 47 miliona le fesoasoani Ausetalia na aumai i le fau ai loa le tatou malae vaalele i le 83. Lea na tatala i le 85. i le aso 15 o Tesema. Malie lava. E tatala i le tausaga lena ma matou o atu tatala i le 747 Boeing 747 ua lele mai ia Ausetalia. I le 1915 ua ina ua uma le malae vaalele ma tatou fai ai loa le tatou faiga faapaaga ma le ANZAC a Ausetalia. Ia, na manaia la le faaauauina o le tulaga lena i le malae vaalele. Ua ala ona ou taua le mea lea, ona e te umi le taimi sa tatou faifaimea ai ma Ausetalia. Malie lava. Na tatala mai foi lea ma latou fesoasoani mo budget support e faatupe ai ia poloketi ia ua pasia e le Malo, ae le lava tupe. E le gata i lena, ae matou talatalanoa foi i le faatuina aloaia i Samoa nei o le ofisa foi lea o taaloga tutotonu e le Pasefika, o le faatuina o le aoga foi lea kolisi mo matata eseese. Lea a maua lau tusipasi, e tau lava o le tusipasi Ausetalia. Ia, le gata i lena, a o le sainiga na ma sainia ma le Malo o Ausetalia, latou Minisita o le Vai i Fafo, o tagata e avatu e galulue i Ausetalia i le polokalame lea. A lea la ua ou tei nei, lea la na faasalalau i le aso, o lo o fesiligia o le Malo o Ausetalia, po o le a le mea ua latou fai ai le mea lea. O se mea mataga, o se faiga faapito, ua faapito ai le tetee mai ia Samoa ma tatou fanau, tama fanau, e o atu e galulue i Ausetalia ma saili ai lo latou lumanai. O se mea mataga tele le mea lea. Ma o lau lava fautuaga ia te outou ia i Ausetalia, e tatau ona loloto sa outou faatofalaiga. E o e vaai le Palemia, vaai le Minisita o le Vai i Fafo, vaai foi ia itumalo o lo o outou palota ai, aua ua fai si toatele o tatou ia i Ausetalia. O se mataupu lea foi e tau finau atu le tatou sitiseni i Niu Sila, ua afaina ai le filifiliga saoloto o le tagata e saili ai lona manuia i lana aiatatau e mafai ai ona alu atu nofo mau i Niu Sila po o Ausetalia po o Hawaii, a o lea ua poloka mai i. Ia, a o lea foi ou te malamalama i saunoaga i taimi o faiga palota a le FAST. E omai loa taofi loa le toe o i fafo o tatou tagata i galuega. O lea la ua ou tau masausau, po o le mea ea o lea e tu ai tua le tatou Malo. Mo'i lelei. I le mea lea. Mo'i lelei. O le taofia o le aiatatau o tagata, tatou tagata i inei e saili ai le lumanai, aemaise o lea e pisa nei tatou i le leai o ni galuega, aemaise le tulaga e le iloa le tulaga o fesuiaiga nei o le tau. Pe uma ane ua tele ina magoto ina loa tatou, e tatou te maomia ni le tele o le mau islands i Niu Sila ma Ausetalia e maua ai se mea tatou te e o nisi tagata e nonofo ai. Malie lava. O au la lea e ua matua tumu matou i le le fiafia ona o le mataupu lenei ua te i lava ua faaoso mai lenei taimi. I Ia, e leaga e ese foi faiga faavae a le Malo ia. Malie lava. Te silafia foi lau Afioga i le Taitai Sili, o le mea lea lea sa mafuli lava i ai ia faamatalaga foi a le vaega lea. O le le, o le manao lea e taofia ia avanoa foi ia, ia pei foi la o lea avanoa e malie ai lau saunoaga e le iloa foi po o i ai i tua le Malo i le mea lea. Aemaise foi avanoa o galuega faavaitaimi, o lea lava na, na laugaina lava o latou finagalo, e le toe manao e i ai ni galuega faavaitaimi ae o atu uma e o e gagau le vao. O lea la e faalogologo atu e tele tagata e tetee i ai i le mea lea ua tele faamanuiaga. O le aiatatau. O le aiatatau a le tagata e fai ai lana faaiuga. Malie lava. Po o fea lava le atunuu e o e atiae ai lona aiga, o le aiatatau lena tatau ona aua ne i taofia e se faigamalo. Malie lava. Afai e taofiofi tagata i nei mo galuega mo le tautuaina o le Malo, la e i ai faatosina masani e fai ai le mea lena. E pule ai le tagata i lona faitalia i le lelei o le totogi ma le fai lelei o tofiga. Malie lava. Aua le fai ni tulaga le amiotonu. O koe mea nga e feita ai tagata. Ioe. Ma le faamalieina ai loa ma o ese loa. Malie. O lea la i ai auala e taofiofi ai pea tagata i Samoa nei. O lea i le Malo le mafai e faatino ai. Ae aua le taofia le aiatatau e fia avea ai le tagata ma sitiseni Ausetalia, Malie avea lava. ai le tagata ma sitiseni o Niu Sila. O le tulaga la lena, e matua figauiga e le HRPP le mea lea o le tatala o avanoa o mo tagata uma. E i ai tagata e o, e i ai tagata e nonofo. Malie lava. E fai le Malo. La foi e fai e Cook Islands, la e fai e Niue, la e fai e Toelau, la e fai e Niu Sila, la e fai e Australia, la e foi e fai e Amerika, la foi e fai e Peretania, la e fai e Siamani. E i ai lava tagata e o ese, e o e sitiseni i isi atunuu, ae i ai lava tagata e nofo mau Malie e lava. atiae e o latou atunuu. O le faamaoniga o lena mea, e feoloolo tagata ia e sitiseni i Niu Sila ma Ausetalia, a o lea e galulue i inei. Malie lava. E le o i fafo. E i ai lava tagata e nonofo, e i ai tagata e malaga. O le a le tatou mea e fai e tatou fanau le toatele, lea e aooga. Se faiga lea tatou te faia taofia ai tatou fanau, lea aoga. O le a le ituaiga lumanai mo latou, a lea ua taofi atu. O lou faanoanoaga lena. Ma e le mafai ona matou alo ese, leaga o le igoa lena o le pati lenei. Malie lava. O le pati e puipuia aiatatau na fanau mai ma le tagata mai le Atua, o lea e puipui i totonu o le tatou Faavae. Malie Malie lava. lava. Ia, atonu o se mataupu lena e faaiu ai le tatou talanoa i lenei itula afiafi. Tai lava. Malo. Ae lafo atu pea ia te outou i se galuega e mafai ona outou faia e talepe ai lenei mea mataga matuia faaluma atunuu. O le matua luma o le mea lenei. Malie lava. O le tatala e Ausetalia o tagata Fiti e o atu ma tagata Toga e o atu ma Solomoga, ae matua faasilasila lauiloa i le lalolagi. Sao lelei. O le sa Samoa. Malo. Ia, pei o tulaga foi na pei o saunoa lau Afioga Taitai Sili, ia tulaga na e afai la o la e tua le Malo a tatou i le tulaga, ia o le a la le mea la mafai ona fai e matou pe a faapea o la e tua, aua tulaga ese mai lava na o tatou lava e le o sau ai le tatou igoa. Ia afai la o la e tua le Malo, e le tele foi se galuega a matou, aua e malosi lava latou ma latou faiga faavae. Ia e le afaina. O le tulaga foi lele, sa fai lau tala i tatou feiloaiga i le palota e tasi e Samoa lea i totonu o le United Nations. Ae talanoa loa se mataupu e manuia ai Saina ma Amerika ma Iapani, Ausetalia ma Niu Sila, e omai uma i Samoa e tauanau Samoa. I le palota lea e tasi. O le palota lena tou te umia i ina. E le tulaga o tou sitiseni e palota ai ia le faipule, po o fea lava le itumalo, e paoa tele lava le palota lena. Malie lava. Malie lava. E tou te faatonuina ai le faipule, ave le mataupu lea i le Malo. Malie. Aua le faia le mea valea lea e fai i le matou atunuu. O Samoa o le uo mamae a Ausetalia. Malie lava. I aso ua tuanai. Ia, manuia tele le faafogafoga a Samoa i lenei itula afiafi. Faafetai foi i le faatalanoaina o tatou mataupu, ia, ae o luitau tetele na. Malie lava. Ou te avatu ai le faamalo ia te outou. Faafetai. I le maua pea o le matou avanoa, se i o matou faalauteleina ai le anoano o mataupu ia e tatanu i lalo, e le o malamalama i ai le toatele o le atunuu. Malie lava. Ia manuia tele lenei itula afiafi, soifua ma ia manuia. Ia, faasoifua ia lau Afioga i le Taitai Sili. 28 minute ua tea ai nei le itula e 5 i Sini i Ausetalia. Tatou polokalame na ma le Afioga i le Taitai Sili. Malo faafetai foi i lau Afioga i le ataata noa le Telesa Crichton, ia, mo le faafoeina mai o le tatou polokalame mai Samoa. Atanoa? Malo, malo lava, faafetai lenei foi itula o le afiafi ma lenei foi taimi mo le ave mo le tatou polokalame. Ae faafetai lava Aeonuu ma lau Afioga Toleafoa, tatou toe feiloai foi ia i se taimi foi o lenei vaiaso. Faamanuia le Atua i fuafuaga uma a le tatou atunuu ia i lenei foi vaiaso e pei ona tatou o i ai. Ae manuia tele le itula afiafi lau Afioga Toleafoa ma lau Afioga Aeonuu, manuia le po. Ia, soifua ia ataatanoa Tesa. Le tamalii Samoa ia te pai o le Vaililigi Mau Moananu, na te fausia falesa mo tapuaiga i le Atua, hall tetele mo sailiga seleni, ae tua foi ai ekalesia ma afioaga pe a oo mai taimi o faigata po o aso fiafia foi. Fausia o sou maota ma laoa, toe faateleina o lou maota o lo o i ai nei mo nisi suiga o le silasila. Na te fausiaina foi fale faaopoopo po o granny flat pe afai o i ai se laolao o lou fanua. Tele lana fesoasoani na te siakiina ai se maota fou o lo o fuafuaina e te faatauina po o lelei atoatoa lea fale mo oe. Aua ne i faaseseina oe i le iila mai o le vali, ae o lo o tele mea e tatau ona faaleleia o lea fale. Tamalii Samoa, te faa-Samoa atu lava i ai faa-Samoa mai. Talanoa i lau lava gagana Samoa. E i ai foi le auaunaga a le faletua ia Marina mo le tusiina o le ata o le malumalu, tapuai ia po o hall ia a o lou maota foi ma laoa. Te lē tautigaina e toe saili se tusi ata. Maua uma le auaunaga a Tupai o le Vaililigi Mau Moananu ma le faletua ia Marina. I le taugata ai o le soifuaga o lo o ua i ai nei Samoa, fesoasoani Tupai o le Vaililigi Mau Moananu e tusi le oko o lou fale i Samoa. Pule oe pe faatau i nei pe faatau i Samoa ona totoga. Na ona alu ane lava o le kamuta Samoa, faapipii loa auā ua taatitia totoga uma o le galuega. Leai se ulu tiga ua faaaoga e Samoa le seleni o le galuega mo faalavelave. Ioe, po o fea lava e te alaala ai i Ausetalia po o Niu Sila foi, valaau Tupai o le Vaililigi Mau Moananu, telefoni 04 04 118 402, 04 04 118 402 mo. Masina o Iuni, ia o le a fai ai foi se mea faapea e a latou ia i o i Niu Sila, i Niu Sila. Toleafoa, se na o mea pepelo i luga o isi mea pepelo. O Iuni, ia o le sisigafua o le faamanatuina o le tatou Tutoatasi. A lea ou te tau vaavaai atu pi e leai ni mea, ni faafiafiaga o le faamanatuina o le Tutoatasi. Ia lea foi ua faasalalau mai King Pelo o le a fai le latou mea faapea i o i Niu Sila Toleafoa. Faafetai lava e Nuu. Ia o le tulaga foi lena le faamalulu atu ai i le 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 fina le apaamo ai foi le Afioga Professor ona o nai tuatuagia le maalofia i lenei taeao. Ia ou te talitonu pau lea le mea e le mafai ona oo ai le power i le tatou polokalame. A tutupu mai loa ni mea fina le ia, o le tulaga lena i ai, e maua le avanoa tatou toe faasoa ma le Afioga ia Doctor Afualo po o le Afioga foi o le Professor le Tofa Manino i le vaiaso lumanai pe a oo atu ai le ola ma le soifua. A o le tulaga lea ua e fesiligia foi le lau Afioga i le Tamaitai i le Maota, ia ua uma foi ona tatou faasoa i tulaga ma gaioiga ma tulaga na faaalia, lea foi ua silamio le mamalu o le atunuu i luga o televise ma luga o upega tafailagi, aemaise foi le paia lasilasi o le tatou au tapuai atu nei i toe fia i le lalolagi, aemaise lava tatou nei i Ausetalia nei, ia lea ua tatou vaavaai i ula, tatou vaai i le matagofie o le Atua, ia o le viiga lena, aua ne i o tatou nene'e, a o lo o i ai se feau taua o lo o tau mai ai. Tusa la ma lau fesili la Ainuu pei ua e fesiligia la, o lea foi ua faapena ona toe faasolosolo mai foi ia ia auala pepelo a le, a le, a le susuga ia Laauli, aua e mafai lava ona ou faaleo faapena, ona e le faapea e gaina lena mataupu. O lea ua folafola mai foi la e le susuga ia Laauli, o le a tuufaatasia foi se tulaga faapea a le, a le latou fasa. Manatua foi Ainuu ae le i faataunuuina le, le faamoemoe o le HRPP, sa tele lava faamatalaga fina le tau faasese ma le tau faafefe. Mai e leai nisi. Ia, ma tulaga faapena e leai nisi. E manaia foi le tatou talatalanoa faasamasamanoa ia vave ai ona pupula le mataupu. O lea la oo mai ia Iuni e fai le isi sigafua Ainuu. O le mea la ua tupu, ua le ma le vale. Isi nā valea e na matua alilia i luga, Ua ulu le valea ma le loto leaga, ma le loto palapala. Aisea, ona tele le tele e naunau mea ia la fesiligia e le atunuu. O lea la ua uma ona latou faia faamatalaga e leai nisi. Matalia le video lea na tatou vaavaai uma lava i ai. O le mea e le i faapea o se mea na fuafuaina, o le mea na tapenaina le agaga o le Atua e faamaimoa ai le mamalu o le atunuu. I itu i totonu o le hall lea na fai ai le faamoemoe lea i Figa Aukilagi, e leai se vaipanoa e le maua se ata o se isi. Na matua faamalamalama lelei lava i le po lea le mamalu o le atunuu ua latou talitonuina i le mea ua tupu i le tala pepelo o tagata nei. Lea la ua toe foi mai le mamalu o le atunuu. La i totonu. Aua o le toatele o tagata la i totonu, o tagata sa, sa pina le sa faapena ona, anu, o le toatele o tagata nei, o tagata sa auai i pepelo a le fasa. Sa latou talitonu i le pepelo a Laauli ma latou folafolaga pepelo. Lea la e vaai totonu o le video lea a Fenale Ainuu, ua maua uma ai ata o latou uma sa faapena ona afaina i pepelo a Laauli, lea ua toe foi mai le mamalu o le atunuu, e faailoa atu ia Laauli ma le mea na latou faia i le pepeloina o le mamalu o le atunuu. Lea la ua tatou vaai ai Ainuu, i mata maasiasi o le fasa, ua tilotilo atu nei le video, oi, ma le vaega lea sa ia tatou lua i, oi, mai le, le toeaina lea sa ia, oi, mai le tinā lea sa, aisea, ua le, ua le kea tagata, ua malamalama le atunuu, a na faapea e toe sosoo atu isi mea, ua faaopoopoina tagata, o tagata nei, e le ni tagata faapea e fiafia i ni pati ma ni tulaga, o tagata nei, o tagata na faaseseina, lea la matuai mai motu o le atunuu, e faalauiloa atu e Laauli, ma le fasa ma au faasalalau ia, le sese ma le pepelo o latou talaiga na fai. Mea lea e taua ai tele mea nei o video. Lea la foi lena na matua sii ai le Maota o Samoa viiga o le Atua, e aumai sao lava mea nei e faamatamata ai le toatele o le atunuu. Ua liliu le atunuu a Ainuu, ua toe foi le atunuu, ua iloa le atunuu le pepelo o mea na faasalalau e le au faasalalau ia le fasa. Le ala foi lena lea e te vaavaai ai Ainuu i le matua le iloa. Le a le mea na oo mai a Laauli? Vave lava le mafaufau o Laauli, fai loa se mea a tatou. Fai loa. Aisea? E taumafai e tauaoao mai ni agaga. Aisea? La ua vaai atu, o agaga uma ia sa faalogologo ia Laauli, lea ua toe fo'i mai, ma ta'u atu ia Laauli ma le Vaega Faaupufai le FASA, matua pepelo. Mea lona lua Ainuu manua le fesili lea. O lea ua oo le taimi o le sisigafua. O le pine lea e faamalamalama ai le tatou, ua lua vaega. O le vaega o le Tamaitai Palemia ia Fiame, ma le vaega a Laauli. Na uiga fuafuaga ia, o fuafuaga ia le vaega a Laauli. A o le vaega Fiame, la e nofo faamalu le fua. Lona uiga e tau mai ia Samoa, ua le mafai na alu i luma le tatou atunuu. O mea nei tele na ou fesili i le Afioga Professor ma fesili i le Afioga i le Taitai Sili ia Dr. Tuilaepa, aemaise foi le failautusi le Afioga i le Hero ia Larry Pule. O fesili ogaoga ia, lea ou te luia ai pea ia le autofa atamamai o le atunuu i le tatou Malo. Lea ou te luia lava i tele tele o taimi. Lea la ua maua lau avanoa ou te tago ai faamatala, i le lagona ma le manatu a Toleafoa la i ai, o le mea lena ua tupu, ua pine mai i, a sau le malaga lea Laauli, ua iloa e le atunuu, ua ese le vaega Laauli, ese le vaega a le Afioga i le Tamaitai Palemia. O ai la e nonofo e fai le sisigafua, o ai e malaga mai. Lea la na fika e Laauli, o le tagata le matua pepelo ai nu. O le matua fika pepelo lava. Lea la ua nofo ma fika, ua le mafai ona tatali i le malolosi o ana faamatalaga na fai e leai nisi, o ana faamatalaga tau faaleaga. A lea la ua vaai nei ua tulai mai le mea, o tagata uma ia sa faalogologo i Laauli, lea ua toe omai lelei, toe tau ia Laauli i le po lea. A na faapea e faaletonu le puiga o le video, e sao pepelo a Laauli. A o le taimi nei, ua leai ma se mea e alo ai ae. Toleafoa, ua oo lava i le latou ia afioaga i Sasina, ua malamalama le toatele o le mamalu o le atunuu i le pepeloina o latou e Laauli. Na o nai tagata lava la e mulimuli ai Toleafoa. Ia o ai se a le malamalama? A pei le agaga lena ua maua lou avanoa ou te faasoa ai fua e o faafofoga mai. O taulia fua tama ma tina le i ai le latou lagona o mea lava e te talanoa ai ma e tautala ai Toleafoa o matou na. E le faiga, e le au kamala foi Toleafoa i le faamatalaina ma le faamalamalamaina o le tulaga lea. Lea la ua uma ona fai folafolaga pepelo. Ia lea la ua masii atu tatou e ala i le finale i le fautuaga a tama ma tina matutua e pue faalelei mea lea se i maua mai le matalia le mea lea o le molimau. Lea la ua molimauina le video lea, lea la ua tilotilo atu i totonu ia le fasa ma tagata nei. O tagata nei, sa latou faaseseina, lea ua toe foi. Ia, lea foi agai i luma le faamalamalamaina o tulaga nei. Te fai atu Ainuu, o le pea Laauli lea ua togi mai. O le sifi o pepelo. Ia, lea la ua sau nei, o le fesili a tagata, a o fea Fiame? A faapea mai le malaga a tou o fea le Tamaitai Palemia? Ae a faapea e omai uma le Tamaitai Palemia, o lona uiga e faai mai, lona matua empty lava mea lea i latou. O le tulaga lena ua matualia le toatele o le aufaitofa a le atunuu, ua fesiligia, ua fesiligia le tulaga lea. Ia upu na, ia o fea ni mea e uma lava le faamoemoe o le HRPP ua vaai atu ua fuli le atunuu, ma vaai atu ua le talitonu le atunuu i le latou pepelo mai le atunuu faailoa atu i luga i le tulaga lea. Te i ua oso. E le i ka, o le tapenaga a le Afioga i le Taitai Sili ma le mamalu o le HRPP ua leva ona tapena. Fofoga mai luga. O ai ni tapenaga ua te i ua oso mai fea, Me, Iuni. Lona uiga, na ona togi ma sina mea e faasee ai le mamalu o le atunuu. Ia, o le mea lea ua i ai nei, a alu i luma ia, a alu i tua ia, o le mea lava e tasi. Ia, sili loa ona tutu ai loa. Toleafoa, o lea o le a taumafai e omai e faafetaui le mea lea na fai e le mafutaga a Aukilani, le HRPP i Aukilani. A ua le alu se i alu se i se i se i a foi, se i faasao le mea lea, a, se i alu se i tau o ia lea na, ia lea na, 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 na muamua, o ia lea e taimua, o ia lea na ia fafauina ia le mea lea ua, ua, ua lavevea ai foi nai ia, nai ia foi ia i tamalii o le atunuu. O le fafauina lea o le pepelo ina ia a, o le ala i le pule lea na maliu ai le tamaitiiti lea, o la lava e alu solo, a ua le alu e fai muamua le mea lea, Toleafoa. Talosia ia oo atu ia Iuni ua loka. Ia, e le i oo atu la le faamatalaga i le tulaga lena, ae ou te manao ia malamalama le tatou mataupu. Po o le a le uiga o le faamoemoe lea na tatou agai atu ai i Aukilani, o le tuufaatasia o le HRPP. Lea ua vaai i le tuufaatasia uma lava, ua mai foi le susuga i le Taitai Sili ma tulaga o latou faigamalaga, lea la ua vaavaai le mamalu o le atunuu. O le uiga la o le mea lea e taumafai e faamatala, ia ua atagia mai i fina le leaga o le mafaufau o le, o le, o le vaega lea i nuu, o la e faapea latou ia lea ia latou le atunuu. Leai, e molimau lava le vili. Lea, le, le uiga la o le mea fina ou te le manao fina le ia, ia e le o malamalama tele, ia malamalama tele. O le a le uiga, le uiga lea, o lea ua latou vaai nei i le video lea na pueina, ua maua uma lava le mamalu o le atunuu. O la e vaai, o tagata, le toatele o latou, na o ese ona o le a, ona ua talitonu i le latou pepelo. Taimi la nei, lea ua malamalama o le matua pepelo a mea nei. Ke silafia oe Toleafoa, e i ai si tinā e, o le tinā lea, o o Galuafi Saufoi. Ia, e, sa, e totogi mai lava e si ona alo i nei, ou te iloa po o Melepone e, e, e i ai le alo lea o Galuafi Saufoi. Ia, e te silafia foi Toleafoa, lea pei ua faatoa tatou feiloai uma i Niu Sila ma le toatele o lagolago o le Maota Samoa, viiga o le Atua. Ia, o la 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 e faapea au ia, ai o le tinā lea o Galuafi Saufoi. Ah. Na ou iloa la e le o Galuafi Saufoi lea, fua i le sau fesili faamolemole lava po o fea Ainuu. Ah. A la e fesili mai ia te au, fai atu, Ainuu lea. Fai mai loa lea, ia o au o le uso o Galuafi Saufoi. Ua le mafai ona auai Galuafi Saufoi ona o nai tuatuagia le maalofia, a o lea ua ou sau e faaaoga lana ticket. Ah. Ia, tago lava lea e tuu atu i ai le ticket, alu ifo lava lea o le tinā i le, i le alaala mai le isi itu ma matou nofonofo ai lava. A o le matou vaega la lea na matou masii atu, ua o nei la ua, ua interview le tinā lea a. O mai loa fai mai ua fai i tinā lea, o fea le vaega e te tu ai? Ia, fai mai, ai vaai atu i laei o le tinā, pei foi lele e, e, e tau vavala mai ai le fasa, a, tau vavala mai ai ia le, ia le, ia, ia le, i toniga a Toga. Ia, fai, fai mai loa le tinā lea, ou te le, ou te le FAST, ou te le HRPP, a o au ou te tu loa gatonu. Ia, o mai loa, o le mea la, ua tau faasiunutua si tinā e le matou auvaega lea na matou malaga atu, a, pei e foliga mai la i ai se tagata ese i totonu o le tatou mafutaga. Ia, ou nofonofo lava lea ma ou tilotilo i le tinā, e matua le tinā, o le uso o Galuafi Saufoi. Matua le tinā, ou nofonofo lava lea ma ou tilotilo i ai, te alofa foi i ai ua matua. A o le mea la e fai ai lau tala Toleafoa, le taimi na valaau mai ai le Afioga i le Taitai Sili e alu atu o ia na te taualugaina ia le tatou, le tatou faamoemoe, ou te le i vaai la i ai leaga ua fai si tumu, ae ina ua ou toe nofo lelei i lalo ma matamata le vilo, a ou vaai atu i si tinā lea Toleafoa, la ae aiaiuli mai talaga o Tuilaepa, a, ua, ua mafatia lava lou loto i lou alofa i le tinā, aua ua le fiafia lava i ai le matou auvaega ia na matou o atu, fai mai e fasi, a, a ou vaai atu loa aiaiuli mai le tinā, mo tagata matutua Toleafoa la e laute manatuaina mea lelei sa faia e lea alo o le atunuu, a, le afioga i le alo o le Malietoa, o le sa sa tuua i luga tele galuega lelei sa vaai atu tinā ua matua, a ua vaai atu i lana aiuli mai i le tatou i Taitai Sili, na ou alofa lava lea i ai Toleafoa. E sao ai lau saunoaga ua tele ua liliu, a, o isi foi e le i auai, a o latou finagalo lea ua liliu. E moni lava mea ua fai e lea taitai. E leai se mea faa, a, le, e leai se mea pepelo ua faia e lea taitai. A o tuuaiga ia e fai e lea tagata suafa ia Laauli i le taitai, o le matua matautia Toleafoa. Malo, ia pei o le agaga lena i nuu. E leai se agaga ia Toleafoa faapea o te talanoa fina le faapea o te negative, a, pe talanoa fina lea Faaituau. Faaituau. Leai, o lea ou te faamatalaina i le mamalu o le atunuu aemaise tama ma tina, latou la latou aumai le latou faatuatuaga e Toleafoa po o le a se feed. Mataulia tele o taimi e talanoa atu lava o le professor, ia faapena foi le afioga i le Taitai Sili, ia ma le hero. A pei o le laolao lelei lea, ou te tago ai o faamatala i le mea na ou vaai ai au ia ma le mea sa tupu. O le mea la lena ua tupu, lea la ua faapine mai i lau saunoaga i nuu, leai, o tagata uma na faasese le vaega lea, Ioe. lea ua toe atu uma lava i le po lea, e faailoa atu le fasa, a, ma le susuga ia Laauli, ma latou tala pepelo na oole ai le atunuu, a, i o matou, ua matou sese ia outou. Lea ua matou mai e toe faaali atu le aso lea. Le ala foi lena na matua, ona o le laitiiti lava o le hall la inu. Ana faapea e tele atu le hall, e matuai tumu lava le hall. O le matua naunau o tagata e faailoa atu i le fasa. O le mea lea ua tupu, o le tou faaseseina o matou, le a la tou vaai mai. Ia, o le a la le mea lea e tapena ai le susuga i le Laauli? E tapena, ia, e tapena mai o lea ua uma ona faaali tagata. Aua o tagata nei e malolosi e lagolago. Ia, ia nai o ni nai tagata foi nale o lo o maua ni latou tu i autafa, ia aemaise foi ia nai o latou foi tagata o latou aiga. A o lea te talanoa i le atunuu. O lea la faatoa faapine ai, pei la lau saunoaga Ainuu, e tulaga na tatou vaaia lea po, tele le auala lo faasino mai i le atunuu, le mea ua tupu. O le faigamalo lea i le taimi nei, e matua gatete lava, e tele lava mea la e fefefe ai le faigamalo lea. E le gata i le uma o le latou taimi i totonu o le Palemene, e toe sue uma lava tupe a le atunuu. Ainuu, e le faigofie le mataupu lea. O le na ala faasauai lea o le auvaega lea, e sue mai ni agaga, la ua latou iloa le mea ua tupu. I fafo la, pei sa malosi ai le fasa i le faaseseina o le atunuu. E ese mai ma tatou i Samoa, la e malamalama tatou i Samoa. A o nei la, o nei la sa laku ai le sapalai. Le ala foi lena le malosi o Laauli e sau i luga o upega tafailagi, aua leaga lea e tele ai tatou i fafo. Sau pe faasese. Sau pe faasese. A o Samoa, e le sao ai lana mea lea. Lea na tatou vaavaai ai i totonu o le afioaga o Salelologa. Matua tuusao lava upu a le toeaina i ai. E le sao lana mea lea i Samoa. E sao i fafo i tagata nei, na faalauaitele atu lea le au faasalalau lea. O le mea la lea finale i e le se tau faaleaga, a o le faamalamalama. Leaga o le mea lea lea ua tupu nei, ua le kiga taliga o le mamalu o le atunuu, i le tau faaleaga lenei. A lea la ua e fesili mai nei, lea ua faamatala sao atu le Afoa, e o e matamata le video lea, lea tou te vaai ai i le toatele o tagata na tou faaseseina, lea ua toe foi mai lava e toe lagolago le mea amiotonu, lea i lalo o le taitaiga a le Afioga i le Taitai Sili. O le faapuupuuga lena o le tulaga lea i lau matau foi lea i ai. Lea la ua pine mai i lau saunoaga lea, o le tinā lea sa faaseseina foi. Le a mea lea ua tupu? Ua matua foi e tau atu i le fasa, o lea e ofu la ofu lanu mumu, e tau atu ai i, ua ou toe foi mai lava e toe lagolago le mea moni. Ua matou iloa nei le pepelo o le tou mea lea. E fia la ni tagata sa i totonu na na pepelo i tagata nei, a lea ua maua uma lava. Lea ua le mea muamua lena. O na e tau mai le alofa o le Atua i le finauga o lo o fai nei, leaga o le amiotonu a le Atua. E tatou uma e finau i le amiotonu o le Atua. E au foi le Atua i e e finauina lona amiotonu. A o e e finauina le fia faaamiotonu, po o tagata foi na e lalafi mai tua o le faatuatua i le Atua, a le matua pepelo lava pei o le susuga ia Laauli. Faavaevae atunuu. Ioe, ia aemaise ia latou sui usufono. Ua leaga le feosoi mai si au vaega lea, o la e pei o le radar le tilotilo a Toleafoa, oso mai fafo. Oso mai fafo. Lea la ua e vaai nei ai, lea ua agai le susuga ia Laauli, agai i le Minisita o fina lea o Leoleo. Mea na e tau mai ai le feai o le mea lea ua i ai le mataupu lenei. Ai pe la e tutusa ma le Minisita o Leoleo, ia fai atu le faavalevalea ae nofo i le kaukala i le tamaloa. O le tamaloa o le loia, faamasino. Ia ma talia na faakusakusa ia i le tamaloa tele. E le mafai la ona fai sau tala i le tutusa, leaga o la e latou uma la e fasa. O latou uma la e fasa. Ia, la e fasa e le taitai fetaui lona mafaufau ma le mafaufau o le Minisita o Leoleo. O tamaloa, tamaloa tele. Pau lava foi mea ta te tau igoigo ai foi lava o le nofonofo mumu a ua le tautala sao gutu. Lea e fai lava le galuega a le Minisita o Leoleo. E le sao la. A o le uiga o le faamatalaga. Ua leva foi ona fai tatau ona fai le Minisita o Leoleo i ana leoleo, o e loka mai, o e loka mai. Ua ana ou Minisita, ua leva ona loka. Ia, Ae nofonofo, ke le iloa po o le a le mea e ala ai ona nofonofo. Le mea lea e leaga ai le fai mea talapepelo. Leai, e le afaina lena tulaga aua o la e faagasolo le mataupu lena, ae pei o le faamalamalama muamua lena e tusa ai ma lou fesili, lea ua e fesiligia mai, o lea faapea o lea o le a tapena mai ia O le a saga fai ai i fea e Laauli ia ia ua maimau poto ma ne atamai, a le taaloalo ai Laauli i latou mafaufau. Ou te ofo i le le tiga. O la e tiga ae o lava i luga o le Tulafono ainu, o le tagata malamalama. A, e pei foi le talanoa foi le Afioga i le Taitai Sili. Ua ta fiu foi e tapuai, tapuai, ke vaai atu ai le loka Laauli la. Aua a latou le faia foi le auala lea, a, ia e sau foi i luga le Tulafono, le Tulafono. Aua o au o le Minisita, ua leva ona ou faatonuga ia, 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 le, ia le taitai o le, a, ia le, le taitai o le, o leoleo. Loka mai loa Laauli, ua ova tele le, le tele o mea kiga e fai e Laauli i le mamalu o le atunuu, lea ua oo mai lava i lau Afioga i le Minisita, ia ma vaai i le faigofie. E hea le galuega a le Minisita lea ua oo i le Faamasinoga? Leaga lea le Minisita e le oo le mataupu i le Faamasinoga. Lea na matua saunoa le Minisita i luga i oe, a i ai se mea tou te tetee ai, a, ia oe fai ni tou sue, a. A lea ua oo i le Faamasinoga. O lea la ou te talosaga atu, onosai ia tou vasega o lea e faifaimalie. O la e savali lava le Minisita o Leoleo, a, le Afioga i le alii Loia po o le Afioga i le alii Faamasino. Ae malamalama lelei lava. A, na o le pau lava le mea la e fai e le Minisita o Leoleo, te aka aka. Na le aka, a, e ua le foi le aka, le fai polokalame foi nale, a. Faapena le aka le aka le Minisita o Leoleo, e le toe mamao le aso 20 o Me. O le sai, o le sai, so ia ke alu pepelo le atunuu i o fea foi, e ke alu ia Iuni, a, ia vai, mafaufau, ia e popole le aso 20 o Me, ae aua te popole foi ia Iuni e le i oo mai Iuni, o Me lea ua tatou i ai. Pei o le tulaga lena ia leaga pe te agai mai faapea ua tuai, a, leai, o la e savali lava i luga o Tulafono ma le faatinoina e le mafai o le faagasoloina o mea faapenei ainu. Ia pei o le tali atu lena e tusa ma lau fesili, o lea ua agai, ia, Laauli, agai mai mo lou faamoemoe. Le taimi lava e vaavaai ai le atunuu i le faamoemoe, o lea ua e vaai ma e outou molimauina le toatele o le mamalu o le atunuu i Aukilani, ia, o lau fautuaga, aua le Ae po o le a le mea e kopi ai fua i mea a le HRPP? Leai, A ua o latou e fai, na fai lava latou, ai igoa latou mea ia na latou road show na fai, e leai lava, pe popole le HRPP pe o foi e fai ni, ia a lea foi ua tasi lava le tuufaatasiga o agaga o le HRPP ma, a lea foi la omai e kopi mai i ai Toleafoa, se na o mea kopi lava mea e fai nei tagata te. Leai, o lau faamatalaga, e le o, e le o kopi. O le mea lea ua latou faia nei, se auala, a, se auala e tau kavakava ai le malamalama o le atunuu. A, lea la ua tau sue se isi auala e tau, a, ae galo ia te latou, ua malamalama le atunuu. O le taimi lava e oo mai ai, o fesili na la fesiligia ai e le atunuu i le susuga ia Laauli. O mea faapenei, leaga e sau, e sau momoli mai le mau. A, o le a le mau e momoli mai, o lea e loma faamasinoga. A, le a le mau e momoli mai, lea ua tatou 400 eka whina le tuamaota o Falealili lea e tau ai le suafa. O a molimau, o a mea o le a sau faailoa mai, o lea e pisa le atunuu i suapovi ma papovi. A, o le a mea, o lea e pisa le atunuu, o mea lena. Telefoa, se u kali atu ai ia Mu Ausage lele siau, lelei siuao. Mu Ausage lelei siuao. Afai o mea na e aai ai le tou aiga, ia aai maooga. Aua lava ne i tufaga atu fua i nisi, aai maooga, a ua ai matuai fafao i lou gutu mea na Mu Ausage lelei siuao. Ka fefe, ua avea lava le matitiva ma mea o le a o ai e ai ngā mea leaga. Ia, o le tala na ia oe lea Mu Ausage lelei siuao, ai kou mea ngā, afai o mea ngā whangai oe o mākua, ia, faasaga e fafao i lou gutu. Ia, onosai le tou vasega i nu'u a, pei o le agaga lea e tau faamatala atu ai whina le, lea fai mai a RTS i luga o le matou vasega, ou te ofo pe a toe lagolago e nisi nei tagata sole Toleafoa. A, pe faapena foi le whina le, lea foi e, o le faasoa mai luga o le matou vasega i lenei taimi, a, o le taua lena o le faamoemoe a whina le inu, o le tuufaatasia lea o le mamalu o le atunuu o le Vaega Faaupufai o le HRPP, lea la ua molimauina le vili, lea la ua e vaavaai ai i le po lea, a, le toatele o tagata. Toleafoa, o le mamalu lava o le atunuu ia e lagolagoina le faigamalo Afioga i le Taitai Sili ma le HRPP. Na ala lava na tumalo mai le vaega lea lea i ai nei ona o faaiuga piopio a Sakiu, le Faamasino Sili, le tausoga o Fiame. Mea na na mafua ai na tumalo. Ou te talitonu foi, ua matuai maasiasi le Faamasino Sili i ana faaiuga piopio ma manao ai ina ia tumalo mai. Na le omai lea fai lelei le Malo, ae omai fai faapea. Ou te iloa le mea na ua gasegase ai le Faamasino Sili, ua maasiasi lava Toleafoa. Ia, faafetai o le tasi foi lena itu o lea foi silasila ma maimoa ai le atunuu, la ua latou malamalama foi le tulaga E fiu lava la e taumafai i Alauli e faasese ma faasese, e sese ai lava latou tagata o latou aiga, ia ma tagata ia e fia fai tupe, le au fia feola. Ia, a o mamalu lava o le atunuu, o le HRPP lava, o le taitaiga lava a le Afioga i le Taitai Sili Toleafoa. Ioe. La ou te iloa lea ua malamalama le mataupu lena i nuu, mea ua tatou talanoa ai foi. A o le mataupu lea ou te fia soso atu ai, ona o lea ua saili se auala a le a Laauli Pepelo ma le latou vaega e counter ai le faamoemoe lea na tupu. A, o lea la ou te talanoa au i le mataupu lea, e faaalia ai foi na le, le, le agalelei o le Atua ia Samoa, o lea ua toe foi mai le atunuu. O tagata uma la nei, lea la e silasila mai Laauli ma le loto tiga, a, ina ua vaai atu i luga i le po lea, leaga sa fai latou faamatalaga e leai nisi, a, ma le manatu lava latou, o lo o talitonu pea tagata i o latou pepelo, a, tiga na taugata le, le fina le faamoemoe lea, ma le tulaga, na o atu lava le atunuu, a, mea na e tau mai ai nuu, a, o le loto o le atunuu la ua i ai. O le tele o le tapuaiga a le HRPP Toleafoa la e tapuai gugu, tapuai gugu. Aua foi leaga e le faapea o lea ua tumalo mai le HRPP, o latou lea ua tumalo. Lea la ua ae se finagalo o le mafutaga i Aukilani ina ia tuufaatasia agaga o supporters na lagolago uma a le, a le, a le, a le HRPP i Niu Sila. Ah, po o fea lava o Niu Sila, lea foi na avatu valaaulia atu ai tatou, lea la ua vaai ai. E le o tagata uma ia na auai i le faamoemoe. E i ai nisi ua le mafai ona auai ona le maua se ticket. Aua e fuafua i, i le aofai o tagata e mafai ona ofi i totonu o le fale na i ai tatou Toleafoa. A o le mea ia, o le matua tele lava o le lagolago a le HRPP, lea la ua tuufaatasia, ia, lea ua silasila atu, ia, lea ua kiga ai foi kaloko. Ia, ia. O te iloa, o lea, o lea te finau mai e nuu, a, o lea te finau mai le mea lea ua uma ona tatou talitonu uma i le mea. A o le mea lea ou te finau atu ai, o le molimau. O le molimau. A, o lea ua silasila mai le fasa ia ma Laauli i latou pepelo, lea na faafofoga uma ai lava tatou, tatou. Lea la e fika ena ia, e leai ni tagata, leaga la e talitonu lava tagata i au pepelo. Ae ua te i tilotilo atu, o tagata ia na faalogologo i ana pepelo, lea ua toe o atu toe tau mai ia Laauli, ua matou iloa nei Laauli, o oe e te pepelo. O le mea lena lea ou te taumafai e faamatala. E te silafia oe Toleafoa, e leai lava se eseesega o le o le mataupu o le o le tulaga lea aua lea e te faamamafaina le molimau a. Leai lava la se eseesega o le mea lea ma le ma le mea lea e tupu mai nei i le faamasinoga o si leoleo foi lele o Lio a. E pe 20 ea ma ona tupu ia molimau a leoleo a. Ae e tasi lava le molimau a Lio, na o Laauli. Ia, o le faalavelave lena Toesega e tou te oso mai oso mai ia lea mai se mea se i faamalamalama lelei le mataupu. O lea ou te fai atu mo mea o molimau. Le toatele o le mamalu o le atunuu molimau, a, lea la ua latou molimauina, e toatele lava le mamalu o le atunuu e lagolagoina le HRPP Toleafoa. E faafefea faatusatusa mai le molimau 20 o leoleo ma le 100 ma le 100 tagata lea na i totonu o le ola. E tele atu la molimau lea lea ou te talanoa ai, i lo molimau ia e 20 o leoleo. E le 20 tagata nei, ai nuu e sili atu ma le 800, o lea ua molimauina, a, ma tau atu ia Laauli. Ua le feau lea e tau te Laauli, Laauli, silasila lelei mai, a. Outou ia lau faasalalau, vaai faalelei, fai tou matiota i le kilia lelei tou vaai mai ia matou i luga o le video, a. O lea ua matou sisiva atu e faailoa atu ia te outou, a, ua matua matou malamalama i outou pepelo ia na fai. Lea la na matou mai i le po lea, matou mai e faafeiloai le Afioga i le Taitai Sili, ma momoli le faafetai i le Atua o lo o soifua pea Dr. Tuilaepa, o lo o ia tauavea pea le tulaga o le faafilemu ma le taumafai e toe tuu Samoa i le tulaga na i ai. Ma matou te omai foi, matou te faafetai lava i nuu ma le malaga mai o le Maota o Samoa Viiga le Atua. Ia, lea la ua leai se isi na mafaufauina, ia la ua vaai mai nei Laauli, oi sole, o lau tama la sa faalogologo i, o lau tama, o le mea la lenei, a, ia a toe foi mai nei la ia le susuga ia Laauli, o latou foi ia e toe o e toe fesiligia, a, o le a le pepelo lea na, o le a le mea lea na, se i fai mai le, pei la o le tulaga lena e i ai Ainuu. Tatou oo atu la i le isi vaega o lau fesili, a. Manaia la le finagalo o Mike Timaloa. Tatou vaai po o le a le aso o le a tuufaatasia ai agaga leaga uma o lo o pulea e Laauli. Ioe. Ia. Mataulia. Malo Timaloa. Leai, leai ma se isi fia maua mai sona ata i luga agaga leaga. Vaai, vaai. Tasi la ia tagata kuluku e ola nei, vaai. E leai ma se isi e toe aliali i luga o se video. Aua o le mea lenei o le video, e le pepelo. Matua, le matua ai fia la uli na molimau pepelo na fai Tusi Paia. Mafua mai le video. A, o au, a, ta'u le igoa, a. O le vaai atu lava o tagata i le video, kasi lele pepelo. Vaai atu kasi lele gaoi. Le mea lena, a, e le toatele o mea nei, a, mataulia ai nuu, na matua masii lava le Maota o Samoa viiga o le Atua, a, matua ave lava i o i Niu Sila, a, pue lelei mai le mea lea, o le molimau lea, a, i le mamalu o le atunuu o lo o faafofoga mai Samoa i toe fia le lalolagi, a, aua tou te finau vale ma tou finau i mea lea, finau i le mea lea ua tupu, a, le a se tou silasila mai, ua fuli le mamalu o le atunuu, ua matua ila le atunuu i le oole tupulaga o le susuga ia Laauli. Lea foi la a le fai. A o le mea la ou te fai atu ai, o lou fautuaga, a, aua le take ina le risk. Vaai se mea e te i ua, a, ia, o lea ua, ua lava ia lena, a, sauniuni tapenapena lelei ni, ni mafaufauga lelei i le taimi o totoe, aua le atunuu, a. A o le toe afea o le tulaga lea, na o se ua alofa talofa, a. Ua le mea la ua i nei, ua pei o se mea talie le atunuu, a. O le tala la te faalogo ai, na le faaaoga o tupe, a. Ua matua malamalama le atunuu a Ainu, o le toatele lava tagata, ua le o toe fia inkalesi i le polokiki, a. Ua o le toatele a talanoa atu foi i nisi fai mai, se te loto le fo, se ua matua ou le fia inkalesi lava, e kuluku uma lava tagata. Mai, e kuluku uma lava tagata, fai atu, leai. Aua, a, aisea, leaga ua leai se isi mea e tali mai Toleafoa. So o se isi ou te fai atu i ai, ua alii, ua aumai le tou, a, fai mai sole, se Toleafoa, ou te le toe inkalesi i nei mea se ou te le iloa po o le a le sao, a. Ia o le a le sao o lou alu i le faamasinoga? Mea la lea e tatau ona silafia e le susuga ia Laauli, a, matua iloa e le tagata lona pepelo. Ta foi la i Salelologa, a, le fautuaga lea na ave i ai e toeaina ma mea na tupu i le mea ua, a. Ua leo le tali a Laauli na ou faalogo ai, a. Ua sa'i, a, ma fai mai foi na le faatoa alu le 2 ma le afa tausaga, a, fai mai, ko ke onosa'i, e faafefea le 40 tausaga lea na tulai mai le, a, masalo ai e faapea Laauli e tauaso uma le atunuu ma, a, a le 40 tausaga lea na tumāki'e ai Samoa i luga o le lalolagi atoa, aemaise lava va o Samoa ma le atunuu, na aumai e le HRPP i luga, a, 40 tausaga ua matua ea Samoa, matua matua matautia le tulaga a Samoa, faataitai mai ai tele o atunuu iā Samoa. Mai le 40 tausaga, a le fai mai, 40 tausaga, o la e talanoa na ia a, e faasee le tagata, a. Ioe. La e talanoa ia fai mai, e le i faia se mea a le, a le, a le HRPP i le, i le 40 tausaga i le mea lea, a. O le, o le tausiga o le atunuu faamolemole, e tausi vaatele, a, tagata uma. O lea la ua fai mai nei le susuga ia Laauli, a, ia, vaai ai, ae faafefea le atunuu atoa, faafefea ana folafolaga le, matua leai ma se mea o taunuu. Pau lava mea lea e folafola a Laauli na fai, lea ua faataunuu uma ana pepelo ma ana ole le atunuu. Lea la ua toe foi mai nei Laauli e toe saili se auala, pe mafai ona ia faatinoina se auala e prove mai ai i le mamalu ia Samoa atoa. A, ia, e le o toe, ua malamalama le atunuu, o le fiafiaga tele lava lena e lau ia nei. Ua leai lava ma se isi mea. Pau lava mea lau faasalalau lea e fai nei, ia na le, na le faaleagaina lava o le Afioga i le Taitai Sili ma le HRPP, ae leai se mea. Ma faaleaga atu ai ma taua. Ia e le afaina pe a faaleaga au, aua e fiu e faaleaga au na leaga ifo latou. Ono, o le tele vai, mai, o le tele o le latou faaleagaina o latou, o le magumigomi foi lena o latou foliga. E isi au faasalalau ia, ua vaai atu i foliga, ua mama'i, ua magumigumi foi nale. Ua le pela le mea. Sa mea la lea maua le ua le pela ola. O pei o le tulaga na i nuu, o le tele lava o le latou, o le mea foi lena e pei e agai atu ia oe pe ua tau le agai mai, o le vaai atu e pei a ou agai atu le fua pe o ke sipaka pe a. Hello, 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 faafetai. O le mea lena, pei a tau tago mai e tau fai se tala atu le fua, pei e sipaka, a. La la pei e sipaka, a. La e tilotilo mai foliga, o la e tilotilo mai le agaga o le Alii, la e momoli atu le feau. Tuu, tuu lou pepelo, tuu lou faaseseina le atunuu. Ae le alofa i nai outou aiga, ae le alofa i nai, nai ou, a. O le mea lea o le pepelo, a. Lea la ua vaai i le isi alii faasalalau ma, a. Ua vaai atu lava o talofa e, a. Toe toe lava le pusa oti olo i ai, a. Ua latalata. O la e ola fua, a ta vaai atu ai foliga, a. Ua foliga ua agai atu lava i le. O lea la ua mai tau faaoti ia. Ua uma le egaega na i ai, sau le uliuli, uma le uliuli ua le iloa. Ou te vaai ai, a tautala e faamuamua, a so se taimi e sau ai le faamatalaga e sau lava upu i fafo, a ma mo le tagata ua leai se agaga ua i totonu, a tusa loa ua talanoa mai e leai ni agaga, a Tusa loa ua talanoa i agaga oti. La ua fai mai vaai outou, ua le o toe mamao foi ae ua alu atu. O le taimi nei la inu, a le ala na o le faasalalauga atu o le fuaa faia na saunoaga i le afioga i le Taitai Sili e matautia. A o le Taitai Sili la e nofo lelei i Samoa i lona maota, i ma lona ma lona faletua ma lona ma le nofo a alo. A o le alii lea, e leai se lumanai i Ausetalia, e leai se fale i Ausetalia. O le fale la e mimita ai o le fale o si fafine na na faamaopoopo. Faluai malepelepe ai foi ia le aiga o sia foi tinā, lea la ke mafuta nei, ma si ona foi ia toalua sa la ka tapenaina le lumanai mo laua ma le la fanau, ae sau manao le tioa a faamamafa mai le Tusi Paia, aua e te manao i le mea a le Atua ou te tuaoi. O le mea la, o le mea la inu, a, pau lava le mea la e tuli e le sui lea, o le lumanai. E le o tuli e ia le upu foi nale, po o ia e ona le lumanai, po le, po le lumanai o si, si tinā lea, a, po, e le o, e le o kaulia ia ia po o ia e ona le lumanai, pau lava le mea lea e i ai, o la e i ai lana, lana lumanai. Lea la ou te fai atu nei, a. Te fai atu ko le foaga o le whanau o le tinā lea ua leva anga pe. Ioe, e pei o le tulaga lena ia e tau faamalamalama atu ai le, le mm. manua ma ola o vanua e, a, e faamatala atu ai. Lea la tatou vaai nei le agai i folusuga e Laauli, ua mea uma Ainuu, a, o te tuni mataia pea ia le, i le vaega lea, o le matua kala pepelo, a. Toleafoa, o au ou te nofo pea ma mafaufau pe a ou faalogologo pea i video ma pepelo a lea tagata. Ona ou faapea lea, e leai se vaega o le soifua o lea tagata soifua o Laauli e i ai sina, sina agaga o le Atua. Na o mea leaga, mea leaga, mea... Ou te iloa Toleafoa e le mafai ona moe. Mafaufau i lea mea leaga ma lea mea leaga ma lea mea leaga. Ia o le mea la lea e tulai mai ai, na o le faamaasiasia o latou i mea leaga e le mafaufau i ai Toleafoa. Ia, pei o le tulaga lena ia, o le a la se tatou galuega e fai mo tagata faapenei, a, aua o lea ua tatou iloa nei, ua malamalama le atunuu. Ia, lea la ua amata nei ona mafaufau i nisi auala, a, ia auala na lea ou te fai atu nei, pau lava lau fautuaga, aua, tuu, lava loa, a, lava loa le tou pepelo, a, agai i luma. Ia, a faapea la tou te mumusu e talia le fautuaga lea ua avatu, a, ia, e leai lava se tagata e, e fina le le, e le, e le sao mai ni mea faapenei, a, le le taliaina o fautuaga. O le fautuaga lea a le Maota o Samoa, viiga o le Atua, i fina le, le vaega lea o le fasa, tuu loa, lava. Fai le lelei. O o lea ua... finagalo na o le Atua, lelei. Lea ua maoona le atunuu, a. E leai se isi mea, aua e ova loa le maona o le atunuu, a, e i ai la le mea e tupu, a, ia ua toe foi atu le atunuu, a. Mea la lea, ua lava lena, a, ua lava le tou pepelo. O lea ua faaalia i le, le aso o le faamoemoe lea, o e tagatagai i le mamalu o le atunuu, o e fai ai tou mafaufauga, a. Le a sou finagalo a Toleafoa i le saunoaga a le Afioga i le Sui Taitai i le talaiga i le hamomoa a le Tuiatua i le i le faamalamalamaina o faga ia na avatu e Laauli. A, lea ua fai mai le faamalamalamaga a le, aua o le Sui Taitai o le loia. Lea ua fai mai lana faamalamalamaga, ua soli le Tulafono. A, ua molia la Laauli i lana solitulafono lea o le avatu o fana e le i lesitalaina. A foi le mataupu lena e a uma le a uma nei le faiga palota ae toe tulai mai le HRPP, a, e toe suesue uma ma o le mea ia ua soli le Tulafono, a, e le, se, le sese lena faaupuga, a o le faafitauli lea e tupu mai nei, o ai la lea e tulai mai e faatino le Tulafono, a, o leoleo, o le Minisita o Leoleo, o le Tamaitai Palemia, po o le Kapeneta, po o le Palemene, o ai la e tulai mai e faatino le, a, faatino le gaoioiga lea ua soli le Tulafono. O lea la ua soli le Tulafono. Le ala foi lena lea e mafua ona tatou fai, aisea mea ua tuai ai ona loka Laauli? Aisea mea ua tuai ai ona fai se fuafuaga i le tulaga lea? Ia, o le fesili tele lena Samoa o lo o tulai mai le faigamalo lenei. Ua le iloa e le faigamalo lenei pe faafefea ona faafoe le tatou atunuu. Ua soli le Tulafono, ua soli le Tulafono. E le sese le faamatalaga a le Afioga i le Loia, le Sui Taitai a Pinale le Loia ia Lauofo. E le sese, saolele lava, ua soli le Tulafono. Ae ou te fai atu la Toleafoa, o le tele o ana soligatulafono, a o lea lava e folafola mai ia taua le Tulafono pe a, pe a foi atu i Samoa. Ae a ia? Lona uiga o ia e sao mai i le Tulafono. A pe mea na lava fai atu ou te le popole i na mea. A, e leai lava ma sina au se i oka lou mafaufau ou te popole ai. A, faatoa ou popole lava i le taimi ou te alu i ai. A, ua alu i le laolao lelei lea, ou te tu ai i luma o le faamasinoga e lau uma mea. A ua le mafai ona faatino le avanoa lelei lea ou te tu ai i luma e faamalamalama i ai, ua soli le Tulafono. O le solitulafono la le Susuga ia Laauli i Faga ia. O le faamalamalamaina o le soliga e Laauli o le Tulafono, na muamua mai Faga ae mulimuli fai le Laisene. Laisene. Tai pei o le faa-Samoa foi lena le muamua ta lau fai ae fagoi mulimuli. Lona uiga, ua soli e Laauli le Tulafono, ua aumai Faga i Samoa ae faatoa fai mulimuli le laisene. Lona uiga, na soli muamua le Tulafono ae le i faia le laisene. Lea la ua taumafai nei latou faapea mai, o lea ua uma ona fai le laisene. E sao, ua uma ona fai le laisene, a ua muamua atu soli ae le i faia le laisene. Lona uiga la, ia malamalama tatou, o le tasi lena fesili tele lea i inei, ma tatou vaa lea i inei, le ala tonu lava lena e mafua ai ona faapea Laauli ma le Tamaitai Palemia, ua le iloa pe alu i luma. Aua atonu o lau lava vaavaai, atonu e tele ni mea faaletonu a le Tamaitai Palemia, o la e nofo ma Laauli. Ae tele foi ni mea faaletonu a Laauli, la e nofo ma Tamaitai Palemia. Aua tatou iloa lava le tele o mea lea e tupu mai ia Laauli, tele o nei faaletonu, o la e nofo ma le Tamaitai Palemia. Le ala foi lea na tatou finau, o a fea ea e fai se faaiuga o nei mea? A o se isi foi, a o se isi foi. Le ala foi lea e mafua ai na tatou finau, maumau tupe a le atunuu e totogi ai outou. Lea tou te galulue, le faaaoga le afu o le atunuu e totogi ai outou, ae le o faia le galuega. O outou ua tausimea a le atunuu. O lea la e fesiligia le Tamaitai Palemia, po o afea e fai ai le faaiuga. O afea e fai ai le faaiuga o le mea lenei. Lea la ua tatou vaai i le Sui Palemia, ia ua sese faafia le ua pako le tamaloa palagi lea na faatau e le. Tasi na mea e lelei lava na silafia e le mamalu, ae a mai nei kapi ni agelu sole. Ua foliga ua ifi foi i tua foliga o agelu, foliga o tagata. O le matua poto nei tagata e mai e act mo le atunuu. Mea la lea Ainuu, o lau a tala sao lava, ua leva ona tatau ona fai se fuafuaga. Lea la la tapena mai foi Laauli e toe pepelo le atunuu. Ia lea foi e foi na le leai se faaiuga a le Tamaitai Palemia. E tatau lava le Palemia ona fai e Laauli, tuu, tuu, a la e fai lava. Lona uiga, ua le mafai ona alu i luma le atunuu. Le ala tonu lava na ou finau ai i le Afioga i le Taitai Sili i le Aso Sa lea ua tea atu, faatolu lava na ou finau atu ai i le fesili lava lea e tasi. Ae sa faapena ona tali mai loa le Afioga i le Taitai Sili, aua na ou fesili i le Afioga i le Sui Taitai. Tali mai loa le Taitai Sili, le tali lea na tali mai ai o faafofoga le mamalu o le atunuu, Toleafoa, e muamua lava ona tapena pea ia malamalama lelei loia, na ona avatu lava le mataupu alu loa. Ia, le mea sili ua tali le Afioga i le Taitai Sili, ae at least o la e aumai se tali. A o Fiame, lea e leai se tali. Lea e leai se tali e le Tamaitai Palemia. Ua tatou vaai i le au tusitala a le FASA, ua faitio le Tamaitai Palemia. Aisea? Oi, a uma uma ona mai fai mai ua ou faaleaga le Tamaitai Palemia. A lea foi ua omai toe o foi latou toe fai. Pei e foliga mai ia. A o mea ia na fai, lea na folafola mai ua e faaleagaina ai, lea ua toe o toe faaleaga ai. Ioe, o le mea lava e tasi. Ua le lava, ua le lava tau sue ni mea foi nale e sue se latou lelei. Lea ua te i ua agai fua i le Tamaitai Palemia, faapea le Tamaitai Palemia, oi, na tou o foi ave au e faaaoga lou igoa e ave e sua ai Toleafoa, a lea foi ua tou omai. Ai a sau nei Toleafoa e faasalalau i le lalolagi atoa, lea tou mea ua o faaaoga lou igoa ma faaaoga igoa o tagata nei. Ai e tou amio na fai. Ia, o le mea la lea ua fai atu nei, le aualii lava ia, o le laau na fafau, e toe tautau ai lava. Lea lava ua tatou vaai i le atu mea na fai, lea ua toe agai i le tamaitai Palemia. Fai mai ia te au figa le o lau figa le le agai o lou mafaufau e fesiligia le tamaitai Palemia. La foi ua ola latou fesili. Ena, mai nei, le mea ko te tofi mai fua e tolu fua, a, ua tou iloa le mea amiotonu le fesili. Ua le mafai lava taofiofi le fia fesili, fesili loa. Leaga foi la e manao i se mea, la ua vaai atu lava le aifi o lou maka faapea, a faaletonu tamai Palemia na sao lea o latou, leai, tou te oti faatasi uma lava ma le tulaga lena. Lea la ua vaai atu nei ua o faitio i le tamaitai Palemia, ae leai se tala a le Palemia. La foi e leai se tala a le Palemia, o la ou te fesili atu i luga o tagata matutua lea e te avatu ai lau fesili. A o latou, la ua tilotilo tilotilo, a, Toleafoa, e le tatau na, na, na tautatala faapela i le Afioga i le Tamaitai Palemia. Leaga ana leai le Palemia, ana leai Fiame, e le tumalo tagata nei Toleafoa. A lea e makilatila lava i luma le faapea mai o le Faamasino Sili, e ui ina soli faavae, soli tulafono, ae o pea e fai le Malo. Lea la, ona o Fiame. Ana leai Fiame, e tou te le tumalo le mea la lea, aua le, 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 le a foi, aua le, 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 le kau le pua ma lafo ia Fiame, kau ma ula, a ua soo le ula, sei. Masalo ke le o maua le agaga lea o taumafai faasoa. O lea ua o o o le tamaitai Palemia. A na fai atu ai. Ua fiu e fai e latou aikia, e le usitai le tamaitai Palemia i mea ia. Mea la e loko i ai. A, lea la ua omai nei fai le tamaitai Palemia, a, fai le mea lea matou te fai atu e, e faaui atu lea, aumai lau tali. A, o lea lea faatali tatou i le tali o le tamaitai Palemia e faatea ai ia, a, ia lau vaega ia soli faavae soli tulafono. Lea sau nei tamaitai, o oe o le vaa lea na sau oe, malolo oe, o oe lea na fai fuafuaga o le mea, malolo oe, o oe lea ua soliga faga, O oe lea na faamoemoeina tagata i o le uafu. Ioe. Ae la e o tau fai le tamaitai Palemia, o le a mo toe fai se fuafuaga ia tatou. A, o le a le mea la fai o le vaega, e la e sao le vaega la. A, mea la lea, a, afai o tulaga na, ia lea ua faaali mai lava le latou lava faiaiga, a, ma le latou vaivai, ia ma le tulaga ua oo i le latou finau. A, mea la lea, e ta te le fai atu i lau faiaiga, ua o latou mai, ua toe mai lava latou toe mulimuli i mea na tatou faatofalaiga aua foi le finauina o le amiotonu. Pei o le tali atu lena i lena fesili Ainuu. Ia, malo, faafetai Toleafoa. A faafetai foi o faamalamalamaina o tatou mataupu ia. Ia na outou faafofoga mai Samoa, e fai i ai lau faaiuga i lau palota. Ia palota i le manuia o Samoa atoa, ae aua e te palota i le mea e manuia ai na o le tagata toatasi. Maua ai sinau $100, sinau 50, sinau 200, na uma ai lava lea i lena tamai taimi e tasi. E le atoa se tausaga o lau 100 po o sau 200 e avatu e faatau mai ai lau palota. Ae 5 tausaga o e safa i faaiuga piopio ma faaiuga faailoga lanu ai ia ituaiga tagata faapea e pei o le faigamalo lea ua tulai mai nei. Ia, lea lava o le a oo mai le 5 tausaga o tuli lava le faamasinoga o le Afioga i le Tamaitai Palemia ma le foi sa, sa avea ma Loia Sili o le Malo, lea na faatea faa, i fa, faatea i le, i le loto ita ma le loto mataua ina ua le kū atu le tamaitai loia i mea e loto i ai le faigamalo lea. Lea la ua latou silafiaina e sese le latou faaiuga sa fai, le gata le tamaitai Palemia ae a tamaitai Loia Sili, ia a o le foi sa avea ma le Peresetene, kasi mea o la lava e Peresetene e oo mai i le taimi nei aua o la e totogi, ma o le foi sa Peresetene i le i Faamasinoga o Fanua ma Suafa, ia la lava e silafia lelei e le Faigamalo ma le Tamaitai Palemia e sese, a ua faatea lava ona o faaaogaseseina o le power. Ia, talosia ia maua ni loto faamagalo ma ia, a o le faaaogaseseina lea o le power, ou te talitonu e falepuipui ai lava ona o le faaaogasese o le power Toleafoa. Se i lau atu lava le komeni lea a le matou vasega, a, mai ia le ata taavale, ae, Ainuu, ae faafefea le tama lea sa tautuaina, tautuaina le ava, sa tautu le ava i le ie o le fasa, ua faaali i le fasa, ua toe foi le, ua toe foi i le amiotonu a ea manuia le aso. Lona uiga, Ia, o lea e talanoa mai latou, e leai loa le atunuu na pau le ia o le tau tuava lea na a. Leai Toleafoa, pei o lea ou te tilotilo atu pei lava o se toniga a le Ekalesia lea a outou, aua ou te le malamalama tele i mataulia foi ia ou tilotilo atu i ai i lona laei, a pei e aulo le mua o le laei, e luli ae pei e aulo le mua. Ona ou faapea lea, pe ai o se toniga a le Ekalesia lea a outou lotu Katoliko Toleafoa? Ia, pei o le agaga lea e faasoa mai ai le ata pei o le pau o le ie, a pei a pau loa le ie, pei o tulaga na, ou te le iloa la le mea lea na tupu. Ia, pe penā fai mai Julia Moli, e faamaasiasi e le Atua Laauli malaga vaega i luma o le afe ma afe o tagata e faakalikonu ma faavaai ona maka i pepelo ma tautia o le sifi o loto leaga i le taitaisili ma le HRPP, e le manuia se tagata leaga Toleafoa. Ia, o le tali lena mai le afioga i le faletua malolo ia Julia Moli. Ia, e fai mai foi ia, manaia foi le finagalo lea le Dallas Trump, ua leai ni mafuaaga a le FAST e toe faia ai, o lea e pepelo lava Laauli i isi tagata, aua o mea sa faia e le HRPP, sa fai e le mafutaga a le HRPP, ae le o le FAST. Ua le o toe i ai ni mafutaga a le FAST. E tatau la ia Laauli ona alu e ave ni tupe e totogi ai loia a tagata ia ua molia i le Tulafono talu ai na ia. Manaia finagalo. Kasi na mea, manaia ia le finagalo o na lea e aumai Toleafoa. Aua lea ta te vaavaai i luga o upega tafailagi, ia lea foi ua tagi mai ia le leoleo foi lea o Lio i se fesoasoani i le totogiina o lana loia. Ia, e tatau na fai ma aoaoga, le gata i ia tagata lea ua lavevea i le pepelo a Laauli, a o nisi, a o nisi e toe faaseseina i pepelo ia. Ia, ua outou silasila, la lava e tele tupe a Laauli, aua la e maua lona totogi mai le Malo, le gata foi i lea, ia la e fai solo ana pisinisi e maua ai. A lea ua safa outou, safa outou, ua leai a tou galuega, safa atu ai tou taitoalua ma outou fanau, talu le tou taliaina o le faaosoosoga a le alii o le lalolagi. Ia, ou te talitonu e fai e fai ma luitau, fai ma luitau ia te oe lea na e tauto e fai lau galuega ma le faamaoni, fai lau galuega ma le faamaoni. E tou te silafia outou, e leai ma se isi e milionea i lenei lalolagi, leai. O mea na aumai e le Atua, e toe aveese e le Atua. A o le mea e sau e le vete, e toe foi i le vete. Lea la ua toe silasila i ai i le mea e sau i le vete. Ua a nei la? Maumau tou galuega. Lea ua tou tagisi solo e fia fai tupe e totogi ai loia. O le a le mea ua totogi ai ngā loia? A o le a le mea ua le alu atu ai Laauli e fesoasoani ia outou? Ia, o le fautuaga lena mo outou lea e taulavea i le faamai lea o le faatau tupe. Aua, se o le mea ua e maua i lou lima fai mai le Tusi Paia talia ma le fiafia, e lelei le moe leai se iafu, nai lo le moe ma le tele o le aitalafu. E lelei foi le sina mea magumagu ae maua ma le filemu ma le fiafia Toleafoa. Manaia le fautuaga a Feleti Paula Manase. Lea la e fai le fono faakope a le FAST i Aukilani, e fai ai foi nisi pepelo. Alesana Sua fai mai, talofa Toleafoa mai Nuu, sao lelei matou te matou foi e lagolago le maua ni avanoa i le hotel ua tumu tele ae toatele tagata na matou e matou tau sue ni matou avanoa matou te atu ai totonu e lagolago le finale le mea faamoemoe le HRPP e tusa ai ma tala pepelo ia ua matou talitonu matua pepelo o tagata nei o Suafa Laauli ma latou mea na fai i le atunuu. Pei o le auga lena mafua ai ona ou fia faasoa i le tulaga lea, a e leaga lea e i ai le agaga foi lele o tatou e le fiafia tele mo mea o le taufaaleaga ainu, a e le fiafia le atunuu i mea o le taufaaleaga. Ae pei o le agaga foi lea ia malamalama pea tatou. A malamalama tatou, e mafai lea tatou ona faamalamalama atu isi ma malamalama atili. Lea la ua tatou vaai i le po lea, ua malamalama le atunuu. A o le vaega lea, e taumafai lava latou na le faaleaga. Le ala foi lena ua maua ai lou avanoa ua le afifio mai le afioga i le Professor, a ua maua ai lou avanoa e faamatala ai foi ma faamalamalama ia i le pitolaau lea ou te galue ai. Lea la ua e taua ia tulaga ia i mo mea o o tupe ia lea ua tagi, tagi mai ai ia nai uso ia e togi ai loia. Togi ai loia. Ia, o le fesili ia sao lava ia, a, ia ma le agaga o le atunuu, e le i fai atu lava se isi teuteu e fai na mea. Ioe. O ai, o ai na fai atu teuteu e fai suesuega na, a. Ia e sese mea na tou te tagi mai ai, oe e tagi ia Laauli. Afai o Laauli na fai atu ia teuteu e fai, fai, fai ia mea i nei, a. O sao pea ia Laauli, a. Aua tou te le migao i le atunuu, a. E le o se mea e tou te mai e taumimilo atu ai i finagalo faapea o le mea amiotonu lea. O le mea tonu lava lea ua outou faavalea le atunuu. Ua le gata ua outou le o i le na faaosoa outou e fai mea nei, la e manino lelei, o Laauli na vili ai, sau se i fai suesuega nei. Lea la ua fai nei suesuega, ia lea la ua ukia nei i le Tulafono. O le a la le mea e te le alu loa ia Laauli, te fai ia Laauli, a? Laauli, se faamolemole e fesoasoani mai. Leaga o oe lava lea. O oe lea na mafua ai ona ou faia le mea lea. Ou te le i faia le mea lea ona o le atunuu. Na ou faia o oe na e fai mai ia te au. Lea foi e aafia tupe. Lea foi na aafia ai ia tupe mea ia, aua o le mea lena ou te musu e tautala i le faamasinoga. Lea la ua tagi mai le atunuu. Ia, o le a la se tali o le atunuu? Talofa e. Ia ona o le atunuu lava e loto. Talofa e taigoigoe. Ioe. Lea la o le atunuu lava ia o le atunuu e alofa, a, ia ma nai aiga, a. Ona o le a? O le tau faamama mai o le faasalaga i le, i le tulaga i le auai. Mataulia, o le tele o lou faafiufiu i le faamasinoga, o le tele foi lena o lou faasalaga. A, a tolo soo le faamasinoga, o le tele foi lena o lou faasalaga. A, lea ua tatou vaai e tai 5 tausaga e kofo ai tagata faapenei. Luga pe foliga o la e manao le vaega lea e tutu atu i luga o le 15 tausaga, po o le 20 tausaga. A, o le mea, talia le fautuaga. A, o le mea ia, le a le faigata, tau sao le mea na tupu, te le moomia se loia, o le mea lea na tupu, o le a le tulaga o le Tulafono, po o le a le maualuga e fua ai le mea sese na ou faia, ou te malie. Aisea? Ou te fefe i le Atua, a, ou te foi i le Atua. Mea la lea ua tupu nei, a, o le tau faatulaga finale, ae le iloa e latou, ua atagia ai le latou pepelo. O le mea la lea Ainuu, o le tali atu la, ia, o lea lava e i ai le fautuaga a le, la e foi e tele le tofa a le atunuu. Fai mai lava le isi tusitusi lena, la e fai le fono faavavevave a le FAST Niu Sila. Ia foi o mea na e tau sue se isi auala aua ua latou vaai, a. Ia, te iloa la oe Toleafoa. Ia ai foi a vaai i se hall tele e o e sisiva ai, aua e lautele mafaia le $250 le ticket. Lona uiga la afai o fuafua se mea faapena, ia o lona uiga la e vaai foi se hall, aua o le mea lava na e fai ai latou o hall. Ae le iloa foi pe sau Laauli ma se tupe e totogi ai lena hall. Ia a o se upu faapea e o e sell le ticket 200 la $250, ia afai e koli le aitalafu. Ia, mataulia foi a Ainuu, sa sao ai i aso la. O aso nei, matua ilikaka lava le malae vaalele e te sau loa ma se cash tele whina le fesiligia loa oe, e sau loa se tupe e sau i luga i account a latou, a. Ia, ua mea uma na, ua leva na vaai ai le Tulafono, a. O a uma mea tau tupe, ua leva na vaai ai le Tulafono. Ia, e sao lelei lava ia Leviatana. Leviatana Asiata. E leai lava ma se isi e tutusa ma Laauli. Aua foi o Laauli o le pepelo silisili ese. A, e tutusa lelei lava la Laauli ma le pepelo o le, o la, o Levia, o Leviatana Asiata. E sao lelei lava oe Leviatana Asiata. Leai ma se isi e tutusa ma Laauli. Leaga e leai se, ua oo lava ia Satani ua le tutusa ma Laauli. Ua sili atu le pepelo o Laauli nai lo Satani. O le a faafefea la ona tutusa i ai pe a ua sili atu nai lo Satani, sili le tiapolo? Ia, malo. O pea outou e lagolago pepelo o Laauli ma o e folo ma ai uma pepelo a Laauli, ai ai ma outou ma tou fanau tou puaaelo. O le mea sao lava ia e faapuupuu ai lena mataupu lea e aumai, a, o e ai le laa o le uli, a, laa le pogisa, a, o outou e finale, a o le tou fai mai e faatusatusa matou i le, ia Laauli, e leai, matou te le ola faatusatusa, leaga o le Atua na faia tatou e tutusa uma tatou. Pau lava le mea e le i faia e le Atua, o lou pepelo. O le pepelo. Ioe. Na fai uma e le Atua tagata uma i mea uma lava, tuu loa e le Atua le loto faitalia. Ia, o lea ua tatou iloa o Laauli e pepelo. Pei o le tulaga na i ai e tali atu ai le fesili lea faapea mai suegatupe a Lio ma le vaega lea. A, ia, a faapea o faafofoga mai Lio, ia, ta te alofa foi i le tamalii. Lio, Ia, e manaia foi ni toe liuliu tofa ae alu sao ia Laauli e fai ai e mai se seleni e fesoasoani foi i lou taumafaiga. Ia faatasi ai foi ma nisi foi o le mamalu o le atunuu o le a lagolagosua le faatagisia mai foi o le lea foi tulatoa o le atunuu le susuga ia Lio, pei o le tali atu lena i ai. A o lau manatu, agai pea le na faaosoina ia, e fai le tulaga lea. Toleafoa, ua fiu foi le mamalu o le atunuu, ua fiu foi ia le, ia le pule o le pusi e valavalaau mai le aulafu pusi. Ia ua le toe fia gaioi le aulafu pusi ua ia, sao ai ia, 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 ia le tala a le, ua, ua broken heart le aulafu pusi. Na o mea pepelo, pepelo, pepelo feagai ma le lafu pusi. Ioe. Ia ua tatou iloa lelei lava le susuga ia Laauli ma le latou mea lea na fai i Amerika, a, matua alu atu lelei lava mo mea o palagi mea uli kuli i fafo. A, te vaai i le HRPP, a, ia mo mea o, mo mea o tagata e faatautaia e lelei o latou mafaufau aoaoina, a, na ta loa le 11, uma le faamoemoe, lisi itula atoa, tuu le avanoa se i talatalanoa atu ai ma faifai atu loa. Ma tapenapena ma faifai lemu i fafo. Ta loa le 12, omai loa lea o palagi, ia toe tapena foi le, a. A o le vaega lea, a, e ta le taimi ua uiga le kakauga, a, ae leai, o la e nofonofo lelei lava Laauli, ia, ma le tagatupe lea e autafa o ia. Ae nofonofo. O lea la na silasila i le faamoemoe o le HRPP, sa lote lava e e le, e le, e le, e le mafutaga ia le faamoemoe. Uma ua maua le tino i tupu o le faamoemoe, e fai atu ai meaalofa i le Afioga i le Taitai Sili, aemaise foi ia Sui Taitai ma le mamalu o faipule, alii ma tamaitai faipule na auai mai. Ma e foi na malaga mai Samoa, Toleafoa. Na te te iloa lelei lava o le la pei o le latou tupe ea o whina lea o le tino, a pei o le latou A ou vaai atu e ua sui le teutupe i lena aso, vaai atu, a ia, tuu atu loa i ai le, a. Tuu atu loa i le faletua. O ni mea mamalu la na mea, a. A, lona uiga e tau mai i, a. O tupe a vale e ave i vale. Tusa la e tau mai i, na amata ona oloa mai i ina, e ese le vaega Laauli, ese le vaega Fiame, ese le vaega o le FAST. A, o le mea lea e tau fai atu, manaia foi le fesili mai lea fai mai a RTS, fai mai, a alu atu Laauli kuli mai fafo e Satani ae nofo loa i lona nofoa. Ioe, mo'i lelei. Na o pusi tauaso la e mulimuli i e fina le taitai o le pusi. A. O lagona ia tatou te faasoa ai, ia tatou mataalia, a, ia aua ne i toe tupu mai le mea lea. A, lea ua tatou vaai nei, o le matua le iloa lea, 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 lea Minisita ma, a, matua le iloa maasiasi. A, mea la lena lea e fai atu nei, fai mai tagata tou te tutusa ma Laauli. O le manaia ia pe a faapea mai, tago lava e tusi mai ni mea e tau mai matou te le, a, a o le a ou tago e tusi atu mea e tau atu ai matou te le tutusa ma Laauli. A, ona aumai loa lea o mea se i ou tago e tau atu mea, a, o le, o le tagata na e tusi mai, o le le alofaga ia Laauli. A, aua o le tele o le fesili mai, o le tele foi o le faamatala atu o mea ia. Pei o le tasi lena vaega. Ona lea ua lata mai le taimi o malologa mea lea ainu. Ia, ou te le iloa pe isi isi au mataupu. A. Manaia foi le finagalo o le uluai alii lio a Lafitaga Tuigamala. Manaia na avifo ia le miliona a se isi, a se isi itumalo e totogi ai loia. Ia. O le mea lea na fesili, fia fesili ai Professor nei, a, o lea la fai tala i le tupe lea la i nei, ae le i faalogologo le atunuu po o le a, po o toe aumai tala i le tupe a le vaega lea mai le 3 tausaga ua tuanai. A, tele ia o le faaletonu lea i ai i mea tau tupe a Inu'u. Lea la na na faapea o fesili ia faapea ou te fesili i le afioga i le Professor, a o le a sana tilotilo i ai i le tulaga lea nei ua le mage'e le atunuu, ua le agai i luma le taumafaiga a le atunuu, a lea ua fai le tulaga lea i le va o vaega ia Fiame ma le vaega Laauli. Lea ua tele mea ia ua poloka ai le faigamalo lea. O lau fesili lena na fia fai ia Afualo. A o le isi la mea fina lea Inu'u, matautia foi le mea lea na ou vaai ai anapo. A, o sau manava mea o tilotilo atu. O vaai atu i le mea, le vaega foi lena lea e faatalatalanoa le sekiseni. A, o vaai atu le, o ese le lelei o tamalii o le atunuu ia e taulamua mo le, a. Ae o vaai atu ai foi i le susuga ia Savea, a. Savea Gaoi. Ia, ga. O vaai atu foi, o mafaufau faapea, Ou te le malamalama, o lea e taumafai tatou ia, ia finali avatu le, le tatou i le tatou i fesili ma mea faapena ai ona pasi le pili lea. Ae vaai atu nei ua tulai mai foi ma le susuga ia Savea, o faapea, a o mea nei mo mea o sekiseki, fefe, lona uiga, tasi lava le tilotilo o tagata faapea, sole, e oso lava tama ia i mea e maua ai mo mea o, ia ma tautifia o ia. Toleafoa, sa le tatau ona tulai mai ai i o. Leaga a tilotilo atu palagi, na iloa lea o foliga o le tagata lea, a, lea na ia faaaogaina sese sikiseni. Lea na na talaga mai tamaiti ua feoti e fai ai sikiseni e faatau e maua ai tupe. Sa le tatau ona auai ia foliga gaoi faapea, e tauvalea ai uma le mamalu o le atunuu. E tu mai lava e gaoi, tilotilo mai maka e gaoi, e savali e gaoi, so o se mea e fai na o le gaoi, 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 gaoi. O le a la le mea o ia tagata gaoi amioleaga e tutu mai mea i ai mea, la e taumafai le sikiseni ina ia toe foi le mea pei ona lagalaga mai e le Afioga i le Taitai Sili, ae tu mai ia tagata gaoi, tautatala e gaoi, pupula mai maka e gaoi uma maka e lua. Se o au o lou inoino ia i lea tamaloa Toleafoa pe a tu mai nei. Ia, ou te le iloa la le tulaga lena, pau le mea lea ou te iloa, ua faamauina, ua A lea ou faamauina. te fai atu ai, tasi lava le tilotilo a le palagi, e le o le tamaloa lea, e le o le tamaloa lea lea na ia aumaia tagata ua feoti, tamaiti feoti e mai e fai ai lana pisinisi sitiseni. Ia, avea foi ma mea e tauvalea atu ai foi lena mea. Ae manaia e mamalu o le atunuu, ia ma le isi mea kuluku lele o Iafeta, o ai ea le igoa o lea puaa, lea na fai mai ia Leala. Ia, o fea la ua toe fai i ai tala a le tamaloa lea? Tamaloa lea a fai e pule alofa le Atua, maua le iuga o le tagata na maliu ai ituau, ke manao ia Leala e toso mai ma le tamaloa lea e ave e faafalepuipui, leaga e tele lana faaleagaina o le igoa o Leala ae tuu mai ai i ia tagata kalapepelo. Le au ai laumei na omai nei ae tiai latou taitoalua i Samoa ma latou fanau. Omai fia sitiseni i Niu Sila ae ua le o i Samoa e vaai latou taitoalua ma fanau ae omai tautala ia Leala. O le mea lea e mafai ona fai lau faamatalaga, o le popolega lea ou te i ai Finale au lava ia le tagata fai mafaufau, o lea ta te vaavaai atu, o lea ua talanoa le sekiseni lea aua foi le mamalu o le atunuu, aua e le toatele nisi o totoe maua le faamanuiaga lea. A o le mea la e soso mai le ta mafaufau, mea na tupu ia Savea, e tusa ma ID o tamaiti ua maliliu. O le mea la lea ou te popole ai, lona uiga o nai tagata uma ia ua maliliu, lona uiga e iu ina oso ai foi se mea faapea, a, e lelei la tamaiti ia pe na le fia, pe na le toaono ea pe 10 pe 9 ea pe a. A o tagata ia ua maliliu e qualify mea lea, lona uiga la toe laga mai e le alii lea, a. I sau lava na vaavaai. Faasekisegi uma ia, a. A foi leaga o le mea lea na fai ai i tamaiti ua maliliu, a. Ia a lea e tau mai nei ua lea talanoa nei faapea nei, ia, e tolaiti lava ia. E sao lava e le ma se vale. Ai se kulikuli pea le agaga o le mea lea ou te faamatalaina, lea na tatou iloa lelei lava, toe laiti lava nai e feola na mai le 1924 a, i le faavalu, toe laiti lava ia lea e feola. Ae a vaai atu loa le atunuu ua tulai mai ituaiga sui nei, fai mai sole, lona uiga e toe fai foi nei, a, e ui lava ina feoti E toe eli mai. Mea tonu lava lea na mafua ai, a faapea sole, ke ofo, a, a o se isi foi, a o se isi foi, se i fautuaina nei tamalii, se i faamolemole, a, aua te apia i luga o le mea lena leaga o lea ua faamaonia lou faia, lou soliga o le Tulafono i Niu Sila. Lea la ou te faasao ai lau saunoaga Ainu, a, e iu ina masalomia ai le mea, o tagata nei, a, ia, ia, a o tagata ia ua maliliu finale, le lavea i le faamanuiaga lea, a, o tama ia matua tele a latou vai, a, ia, luga ua amata ona palu vai a tama ia, a, e faafefea ona, a faapea e faitio mai ia te au faapea fai atu, sau la se i ou tago faamalamalama lelei oe, a, o oe foi lea lea na e nofo ma fai ID o, a, o le popolega o le atunuu, a, e te i ua oo mai le mea lea, ae toe emo ifo le ata. Ua toe alu eli uma i luga. E le elia mai tagata, a, e toe fai ID o la e feola, a, ua tagata nei, a, o matua faamaonia le pepelo. Latou ia na fesoasoani ia Laauli, a, i le faasalalauina o pepelo, a. Ioe. Lea la o tatou vaai i tagata nei, a. Ana alolofa moni ia Laauli nei tagata, fai se galuega ia Laauli, se e mo'i ea ngā mea, se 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 soia ia, a, se fai ia le mea moni, ae leai, koa'i au au fau, a le, oi sole. Ia, Vaai lea i ai, a, lea na avatu e le Afioga i le Taitai Sili, a, ia, a lea sa ou vaai atu i tamalii ia na tulai mai, ia o ni tamalii lelei tele faamaoni, a, na ona ou vaai atu loa i le sui lea faapea ua oti atoa le mea, a, pei la o le tulaga lena e avatu, a, afai ua iloa ua e maka leaga, a, soso ese, a. Alu e lafi. Ia aua le lafi, soso ese, a, ia a o fea mea e lafi ua iloa uma e tagata, a, soso ese, a, alo alo ese ma le, a, tuu pea mea, aemaise si tamalii lea na ou vaai e faatautaia mai Samoa, a, ua lauiloa ana galuega lelei na fai i le atunuu, tele o ana atinae lelei e fai i le atunuu i Niu Sila. Ae ua vaai atu loa i le, le, le susuga ia Savea, a, o faapea, e le aoga na lafi. Aua e fia e lafi e iloa e le atunuu, soso ese, a, tau mamao, a pe a le iloa le soso ese, tau mamao ese, a, ua iloa lou amio piopio, a, o lea e loke le mataupu lea ia pasia le pili. Iloa le gaoi. Ioe, a o le soso atu i totonu, e iu ina avea ma lape o le taumafaiga o tamalii a le atunuu o lo o nonofo i Niu Sila. Ia, pei o se fautuaga, a. Malo, ae momoli foi le faafetai ma le faamalo mo outou uma lava, ia o e o lo o finauina le tatou mau lea mo le sitiseni, ma faamanuia le Atua ia te outou, ia ina ia maua ni outou finagalo matagofie, ia aua le tautuaina ai o si o tatou atunuu i mea moni ma le faamaoni. Tai foi i le Afioga i le Taitai Sili, pei o ia lava lea lea sa taulamua i le lagalagaina o le tulaga lea, ia ona o le silasila foi i le faaletonu lea e i ai le tatou feagaiga lea sa fai, e aumai e nai o tatou tagata tai selau, tai 1,100 i le tausaga, ia peitai ane e fai lava si faigata, e uma ae lava le tausaga e le atoatoa ia le mamalu o le tatou atunuu e malaga mai, ia ae viia le Atua ona o outou, faamanuia pea le Atua ia te outou tamalii, tupu ma ee o si o tatou atunuu o Samoa, a o lo o aumau i Aukilani, ia o lo o feagai ma lea lea mataupu Toleafoa. Ia, pei o tulaga na sa ou fia talatalanoa foi i le Afioga i le Professor ia Dr. Afualo, ia ou te talitonu, ia o taeao, ia o le a tatou faasoa foi ma le tatou tama, ia, po o le Afioga foi i le Taitai Sili, ia le Susuga ia Dr. Tuilaepa Sailele Malielegaoi, aemaise foi le tatou hero ia Lealailepule. Ia faafetai foi ua maua le avanoa e tatou te faasoa ai foi ma le Afioga i le Atatanoa le Tiesa, ia e aveese ai ia, ia taufaaleaga e fai i le Afioga ia Atatanoa le Tiesa ma tatou. Ia lea la ua latou vaai tino, ia lea la ua toe afio mai lava Atatanoa e ui lava o nei lana aso mulimuli o le malologa, taeao faatoa amata, ia ua le mafai ona faatali e tatau lava ona afio mai, aua foi le faafofogaaga a nai ona aiga, aemaise foi le toatele o le au lagolago ia Atatanoa, ia ua popole lava o latou loto ainuu, ia na vili mai lava ma ou faatoatoa lelei pea lona tala. Ia pei o le fesoasoa atu lea i luga o le matou vasega, faafetai tele lava, ia ou te iloa, ia o lea e fai mai ia Wayong Mumuta, Go HRPP, ia faafetai tele lava ia le atalii, ia faapena lava ona i ai le agaga. Talofa i si au kama pele. Faapea ka ika ke le lagolago mai le HRPP. Ia, ae Samoa lou atunuu pele i le loto ma le agaga. Talitonu o le tatou polokalame lena mo lenei aso. Atonu o le a maua se avanoa le Afioga i le Polofesa o le Tofa Manino, ia, a o le a foi, fomai foi o le tamaoaiga, ia, mo le tatou polokalame masani, ae faafetai foi ua maua foi le avanoa, ia, e felafolafoai ai foi tatou i finagalo ma saa le tofa, aua foi mea o tupu o le a tupu tau tupu mai Samoa. Ia, talitonu foi, ia, lea o le a aumai foi si vaega sia e vaai se latou hall kele i Aukilani e fai ai le latou faamoemoe lea. Ia, tatou tapuai pea ma tatou faatuatua pea tatou ia i le Atua, o le Atua lava na te faia mea silisili mo e fiafia e tautau le amiotonu a le Atua. Ae tatou toe feiloai i le tatou polokalame a taeao i le itula e 2:30 pe a pule alofa le Atua e momoli i ai lou soifua ma so matou ola, ia ona o lea ua sui le taimi ina ia maua pea le 7 i Samoa, talanoa mai ai le Afioga i le Taitai Sili. Manuia lenei aso, faafetai i le matou au tusitusi i luga o api o foliga faapea foi le tatou YouTube. Faamanuia tele le Atua i lenei aso mo outou uma. Nisi o lo o tapuai mai totonu o falefaigaluega, faamanuia tele le Atua ia te outou. aemaise foi le tapenaga a susuga i faafeagaiga mo le aso a taeao, laugaina o le Afioga Paia a le Atua, tau ia ina ia agalelei, maua ni outou finagalo aua le folafolaina o le tala e lelei, faafofogaaga a le mamalu o le atunuu ma le tapuaiga a matua matua i maota ma laoa, ia au ma le Atua e manuia ai lenei aso. Ia faasoifua ia Samoa, mai le Maota o Samoa, viiga o le Atua i sini Ausetalia. Le tamalii Samoa ia Tupai o le Vaililigi Mau mo Nanu, na te fausia falesa mo tapuaiga i le Atua, hall tetele mo sailiga seleni, ae tua foi i ai ekalesia ma afioaga pe a oo mai taimi o faigata po o aso fiafia foi. Fausia o sou maota ma laoa, toe faateleina o lou maota o lo o i ai nei mo nisi suiga o le silasila. Na te fausiaina foi fale faaopoopo po o granny flat pe afai o i ai se laolao o lou fanua. Tele lana fesoasoani na te siakiina ai se maota fou o lo o fuafuaina e te faatauina po o lelei atoatoa lea fale mo oe. Aua ne i faaseseina oe i le iila mai o le vali, ae o lo o tele mea e tatau ona faaleleia o lea fale. Tamalii Samoa, te faa-Samoa atu lava i ai faa-Samoa mai. Talanoa i lau lava gagana Samoa. E i ai foi le auaunaga a le faletua ia Marina mo le tusiina o le ata o le malumalu, tapuai ia po o hall ia a o lou maota foi ma laoa. Te lē tautigaina e toe saili se tusi ata. Maua uma le auaunaga tupai o le Vaililigi Mau Moananu ma le faletua ia Marina. I le taugata ai o le soifuaga o lo o ua i ai nei Samoa, fesoasoani tupai o le Vaililigi Mau Moananu e tusi le oko o le fale i Samoa. Pule oe pe faatau i nei pe faatau i Samoa ona totoga. Na ona alu ane lava o le kamuta Samoa faapipii loa auā ua taatitia totoga uma o le galuega. Leai se ulu tiga ua faaaoga e Samoa le seleni o le galuega mo faalavelave. Ioe, po o fea lava e te alaala ai i Ausetalia po o Niu Sila foi, valaau tupai o le Vaililigi Mau Moananu, telefoni 04 04 118 402, 04 04 118 402.